Permití mi duna un kanto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama i mi tata na otro banda. Permití mi menshoná Colon ku Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Por caminda historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curatibaca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha bira Nandi Seri Menerbad a bira Trapsteeg Seri Thomas Henricus ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay sí, bin canta, bin canta cu mi. Cana otro banda, mi fio. Cana aria, cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarhorst, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Abira IJzerstraat, Anchi Augusto Royer, ta Moordenaarstraat, si bin canta cu mi, bin canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, Bin canta cu mi, ay si. Bin canta cu mi, bin canta cu mi, bin canta cu mi, bin canta cu mi, bin canta cu mi. Rincon Bellaco, Bin canta cu mi, Anchi Caracas, bin canta Esquina Casablanco, bin canta cu mi, na Skinny Macatea. Mor bon dia, tur hende ku ta sintonisá nos. Nos ta kontentu ku nos a lanta ku bida ku salú di manera ku nos por kuminsá e dia aki yen di energia anto yen di kos interesante pa konta bo. No solamente riba nivel di geopolítika ku tin di ber ku nos salubridat, ku tin di ber ku nos libertat, ku tin di ber ku ken ta disidí pa mi kurpa, ku tin di ber ku e Leinan di emergensia ku tin di ber ku e notisia ku 17,000, 17,000 dòkter finalmente, apesar ku ora nan a move individualmente Facebook a tira nan afó, tur gobièrnu a start kampaña kontra nan, nan a traha un deklarashon ku no se para ketu huntu ku Rudolf riba esaki. Promé ke esei si, laga mi laga bosnan mira ku mientrastantu polítikonan na Kòrsou Un tin e kurashi di ni Brion ni Piar ku a sali djaki bai bringa kontra di estadonan kolonisador habusador ku a kousa hopi daño ku historia ta para kla kontra nan i ku Hulanda kere di protegé finalmente a kaba ku e poderio di inglesnan te kaminda ta posibel pasobra Merka bira liber a kaba ku e spañolnan den e área kinan apesar ku nos ta mira den otro konformashonnan ku e mes un interes pa kue koe hende anto sigui oumentá pobresa kita konfiansa di hende den ser humano ku mester goberná nan nos ta mira ku akinan hopi kos ta sosodé sin ku nos sa te ainda nos no sa Kiko Merka, dikon Merka ke traha kiko na seri Ararat? Ha? Basta nan bisa, no, ta 250 miyon dòler ta bay hinka hopi sèn den konstrukshon ku no tin ni yu i Kòrsou pa hasi. Anto mientras tanto tin hendenan djafó ta bin traha, anto e e yu i Kòrsounan ta bira eksplotadónan moderno, pone nan traha mas ku dieskuater ora pa salario di ocho ora. No ta importá ki ki funshon òf ki título nan tin kon spesialista nan ta. Ke desir di ta tira yen kos den nos wowo, anto mientras tanto ku polítikonan ta blo posponé e importansha di ta hendenan independiente. Ami ta independiente. Nan asta a hasié manera ta palabra malu ora bo bisa mi ta independiente, mi no ta sigui Izzy Gerstenbluth, mi no ta sigui Opperbevelhebber, mi no ta sigui nan ora nan no tin rason, ora nan ta inkorekto. Mi no ta sigui Minister di GMN ora e ke mishi ku mi derechonan. Ke desir di, awe ta importante pa sa ku mientras tanto ku nos gobièrnu ta laga Hulanda, manera Helmin Wiels di, militarisá nos nos isla ku yen smusha ku ta traina wakau ta koba for di e área di aeropuerto Despues di aerocargo ta haciele un zona militar? Tende aki, tende kico e venezolanonan ta bisa bo. No solo te lo digo eh Colombia, así como te digo Colombia te digo que no ha despegado un avión norteamericano de la de la base de Reina Beatriz en Aruba o Curazao cuando ya estos sistemas de armas los tienen enganchados, ya los tienen enganchados para derribar esos aviones Y tendríamos nosotros la responsabilidad también de clavar esta bandera en Aruba y Curazao, yo, para llevarle la liberación nacional a esos pueblos. ¿Tú crees que es concebible que en pleno siglo XXI Aruba y Curazao sean colonias de Holanda? Hay que liberar esos pueblos también. Tienen que ser pueblos libres, soberanos, independientes. Esta es la época de las repúblicas, no de los emperadores, no de los reinados, no de las colonias, pueblos libres, soberanos, independientes. Esei ta pa bo sabi no ku awor ka implantá e e palabra independiente, independiente ta pasobra ora bo ke hasi kos ta tarea di gobièrnu ku di parlamento hopi bia ta organisashonnan lokal mester bai asina nan. Djis ke nos tin Rudolf ku ku Henk Krishna Prakash. Nos ta bai papia ku nan pasobra ta nos mester tuma over loke nan tin di hasi, paso semper bai nan tin un otro interes. Anto ta bon ku nos sabi ku mientras tanto un kantidat di bagamunderia ta tuma lugá riba preshon pa ku e kos di hende tende kiko Nicolas Maduro ta bisa. Anto awe Consul Venezolano a manda E Twitter ku tur hende ta hañando ku ta birando viral fe Aruba tur kaminda ku ta bisa ku si ta yegando na akuerdo òf a yega na akuerdo ku e mesun Merka ku a purba di desgrasiá Venezuela paso nan ta kier a pone nan mucha manda ku ta Guaidó. Como le dije a la delegación, toda nuestra voluntad para desde la diplomacia, desde el respeto y desde la máxima esperanza de un mundo mejor, nosotros poder avanzar en una agenda que permita el bienestar y la paz de los pueblos de nuestro hemisferio, de nuestra región, de América completa, de América Latina y del Caribe. Ese es el mensaje principal. Una reunión importante. Seguramente el doctor Jorge Rodríguez dará detalles en los próximos días, alguna rueda de prensa para que le hagan todas las preguntas que haga falta. Y bueno, continuarán hacia adelante las conversaciones, las coordinaciones y una agenda positiva entre el gobierno de Estados Unidos y el gobierno de la República Bolivariana de Venezuela. E nan ta mira ku gana dje petroli ainka nos den problema, pone nos pasa ainda den miseria kaminda konops ku Hulanda por a sera man mas duru, kere ku nan ta forsa un koho pero te ainda nan no a logro i no kere ku mundu no sabi kiko ta sosode. Parlamentarionan papa mori, tantu esnan ku ta den gobernashon komo esnan ku tin aspirashon pa drenta den gobernashon. Anto den e kos ei tin di ber ku abo su salú. Kaminda bo dòkter aki na Kòrsou i na mundu hopi di nan no ta tin e kurashi pa e huramentashon ku ami no ta di akuerdo paso nan ta tin miedu pa nan pèrdè i wòrdu skomulgá for di e asosiashon di médikonan. Anteori ya nan di sinku biahe pa aindi bai keiru nan Pisina lo no por wòrdu yená i limpiá na ora. Nan kasnan sumamente karu i nan tres kuater outonan ku nan botonan no por ser finansiá mas. Anto p'esei nan a keda ketu laga un hòmber ku no sa nada di di salubridat violá bo derechonan di konstitushon, violá bo derecho di pashènt, anto manda profèsernan ku dòkternan ku awe nos ke duna premio Bin hiba un campaña manera ta nan sa tur cos mas miho. Basha tur e hendenan aki abou. Danki Dios nos a usa codenan na papiamento cu ta un par di bia nan a tira mi afo. Un par di bia so. Esei awe nos a cuminsa cu Rudolf pasobra nos ta bay para ketu na un par di cos vervelend y nos ta ban para ketu na loke mundo ta experimentando. Anto sin papia dje cantidad di hendenan cu ta muri Ku un lus no ta sende na Gemen, seka minister di Salubridat den hospital pa su investigashon. Hende ta kore dal outonan so asina aki, bam, muri. Hende ta baila asi, dam, muri. No! A spierta bosnan ku esnan ku bakuná ta kore riesgo di haña nan ku komplikashonnan si nan no sa kiko pa hasi pa kibra e spikenan. Anto ku esei lo hiba podisé no ful ful awor aki na binti binti dos, pero na binti binti tres si tur e kompanianan di farma haña e pèrmit ku e eksperimento ta bira un bakuna ofishal, pasobra tin hopi kasonan di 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 raportá loke no ta e kaso mas, Anto e ora ei, ora e malesa presentá, dòkter di, ya, mi sa. Hesus el a haña Jan Barré, kon bin, kon bin, boka, boka ta sirbi. Hesus, ta un kol el a kome, no, un virus. Nan no ta konektá ku e bakuna, pasobra nan no kier konektá ku e bakuna. Ridolfo, bon dia. Danki Tico, bon dia. Bo a dal e clavo no uno, mei shete ocho clavo bo a dal nan riba nan cabes. Increibel, hopi bon, mi ta gosa bo cu bo ta sali dilanti anto bo ta papia cosnan aki. Anto p'esey inmediatamente mi ta cuminda usnan tur, pero mi ta bisa shonan habri orea, habri wowo awor aki, pasobra ya ta laat caba, pero nos por cambia cosnan, anto esey nos ta bay papia awe con y kico nos por cambia. Sí, anto nos a splika hopi bia, kòrda ku asta e bèrdat ku nos ta pretendé di tin, abo tin di investigá. Ja. Abo tin di investigá pa abo tin sigur ku no ta un kampaña djis pa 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 lanta. I ora bo ta tende di guera, no? Manera awor mi a laga bo mira un video ku mundu e únikonan ku no ta puntra ta kon por ta asina i ta Nashonnan Uní, ni Merka, ni Europa no ta puntra ta kon Hulanda ta i purba modo di ehekutá un régimen kolonialista ainda den e lugánan aki. Ja. Anto ora nan ta kla pa duna Ukraina tur sèn di mundu, Na Kòrsou nan ke fia nos asta e sèn ku a bai paden e situashon di emergensia kaminda nan a disidí un kantidat di kos ku a pone ku nos ora nos ta ta limpi haña nos den un kantidat di kasonan di covid. Pero komo mucha mandá nos ta negoshá malu Tal CMC ta yora bashí. Nos ta trese Henk mesora den. Henk, bon dia. Hey, bon dia, Rudolf, bon dia, público, pueblo di Kòrsou i Aruba i tur esnan ku ta skucha. Felis dia. Awe tur kos ta kompletamente nobo, Tico i Rudolf. Un otro dia ku Kreador a regalá nos, ta regalo ku a kita. Ta regalo ta. Sí. Eh, Rudolf, bo abri wowo meinta, tur kos ta traha, bo por pensa, bo man ta, mester ta gradisido. Inmediatamente mi ta yama danki. Sí. Sa, enton ta kosnan ku nos ta tin lia, nos ta yong loko, anto un pakiko, pakiko bo no por sa tur ko ora bo ta yong tambe, bo a kumsa komprende poko a poko. Pero great i gradisido un bia mas pa ta den e programa bunita di bo Kitico, pasobra M'a kuminsá te kaminda mi por vòlg bo otro hendenan ku bo ta duna oportunidat i zonder mer bo programa ta un kos informativo di kalidat. Anto te kos aki si nos ta papia di Kòrsou òf laga nos papia di Andia pasobra nos nos hermanonan i hermananan na Aruba, Boneiru i Sint Maarten ta keda nos hermanonan apesar di politika ami ta haña anto. Dus kon ku bai bin nos ta keda uní. Dus masha entusiast pa awe por ta parti di un transmision constructivo atrobe cu nos ta misa di abo cu Rudolf nos ta selecta nos bronnan masha minucieus pasobra dor cu e situacion ta delicado cu tin desinformatie casi dos aña caba awo abo ta bin pretende cu abo si su fuente ta bon dus p'esey mi ta keda insisti cada bia na inicio di bo programa cu nos intencion ta noble nos no ta aki pa zai paniek. Nos ta aki pa duna un aporte humano kaminda nos ta realisá ku manera bo di òf hende ta na hipnose òf hende ta den koma, dus si e pueblo mes no salba e pueblo nos ta bai nun kaminda. Sí, Dus i danki atrobe, danki atrobe Rudolf bo tambe pa ta den kompania pasobra union ta hasi forsa. Korekto. Anto, ora a kulpa hopi di e programanan informativo aki komo fake news òf komo Google Doctor, nos si ta sigui riba e mesun un mesun trayekto pasobra tur loke nos a bisa abo awe ta birando realidat, pero nos ta dun'é den un perspektiva mas grandi. Anto awor ta sali eskritornan ku ta bisa bo manera David de Jong ku a kabi saka e buki Nazi Billionaires kaminda ta mustra bo kon den Segunda Guera Mundial Kon bou di e regimen di Hitler kon hopi alemannan pudiente a join nazismo anto a hasi nan mes kulpabel na hopi dje plannan di Hitler inkluso bira super riku anto Merka hisa pie laga nan pasa anto E ora ei abo tin di hasi e pregunta, pasobra nan di ta koe kens Putin ta pasa ora bisa e ke kaba ku nazismo. Ta e hendenan aki ke men? Pasobra mi tata, su tata, su tata ku tata den nazismo ku e plaka ei di nazismo di Segunda Guera Mundial di matamentu a krea un imperio ku a permití nan sigui pensa den direkshon di dominá merkado i dominá hende. Ke desidishonnan ora boso ta mira gueranan ta aparesé? Ora bo mira Finland tambe awor ke join NATO ta paso tin un kampaña trai kortina diplomátiko pa start problema ku Rusia. Anto pa nan di malu ta Rusia no ta hasiendo wega pasobra e ta bisa bo bo ta violando tratado. Awor si bo no studia di historia ni Promé Guera Mundial, ni promé ke esei, ni Segunda Guera Mundial, Ni despues di esei, lo bo no komprondé e violashon di tratadonan aki ku ta peligrá eksistensia di potensianan ku ta riba mundu. Anteori, ta di importansha pa bo no laga nan brua bo. Awe nos ta bai para ketu ariba e loke e dòkternan, e diesshete mil dòkternan aki a hasi pasobra Henk ku Rudolf a kuminsá riba dje esei kaba. Ken di boso nan ke kuminsá? Rudolf, dal bai. Sí, pero tambe el artículo locual ta importante ta cu wak cuanto cos cu cada be nos a bisa fe na cuminsamento cu shownan tene kidao cu esey, tene kidao cu esey. Nos tabata alerta hende, nos no tabata spanta nan, pero wak cuanto cos ta saliendo awor aki na cla. Y, cada be bo sa mi ta sacudi mi cabeza anto bisa pueblo uni, uni forsa. Anto laga nos stop di critica otro djis pa critica. Laga nos comprende otro pasobra nos nos ta yegando den un temporada awor aki cu ta bay dura un tiki largo den cual nos mester bay yuda otro. No ta importante mas cu ba pasa Ancuba, ba participa na experimento, ba haci e estupidez ey, no ta importante mas pa nos bay mustra dede anto bisa abo no tin mag di join, abo no tin mag di haci uso di nos sabiduria of locual nos ta pretende cu ta berdad. Awor ki a yega ora pa nos duna otro man, anto pa nos kuminsá siña bo ku tin manera di ku a kabe bisa, tin hopi mas kos ku ta pasando pafó. Entre otro, segun mi ta otro siman, korigí mi si mi ta fout Henk, Rico, ku World Health Organization lo bai firma ku diferente hefenan di estado diferente pais nan ta bai firma un akuerdo. Imagina bo, nan ta bai firma un akuerdo nunda nan ta bin na yega na un un mandato pa na momento ku World Health Organization bisa ku tin un pandemia ku nan por tuma over tur reglanan di tur pais. Ke men nan ta bisa, awor bosnan mester bai hasi tal i tal kos, anto yori tur pais mester sigui. Ta inkreibel si nos pensa kon un organisashon, anto mi no ta bai awo den e parti awor ki ken ta supsidiá, ken ta paga na den e organisashon ei, Pero laga mi menshoné si ku Bill Gates, Bill and Melinda Gates Foundation ta esun mas grandi ku ta sostené World Health Organization awendia na mundu. E tabata Merka tambe, pero ta kòrda tempu ku President Trump a bisa mi ta stòp ku World Health Organization pa pa e motibunan aki ku hendenan ku a yega na un sierto poder a kuminsá eksigí mas tantu, hasi mas tantu, anto sin tene kuenta ku abo i ami. Anto esei ta un peliger masha masha grandi Ta bon mes. pa pone, ta bon pa trese punto di e firmamentu pasobra Tin 25.178 hulandes ka firma pa mustra kla ku minister Ernst Kuipers no tin mag di entregá suverenidat di Hulanda na World Health Organization. Ke si nos tin dos grupo di hende, òf bo por bisa tres, esun ku no ta wòri loke ta pasa, esun ku ta wak e kos, anto ta super jumpy, pero e úniko kos ke ta hasi Wak riba app, kik riba app. Koki por, koki ta bon, koki por, koki ta bon. Nan ta hasi net net nada. Ni proteha nan salu ku ta e kos di mas importante. Proteha bo salu, wak kon bo ta yuda otro hende. Anto e batayanan grandi, wak nan, pasobra ta nan ta trese guera. Pasobra fe ora bo ta bai ta entrega soberenidat na World Health Organization, ku ta forma parti di United Nations, ku nunka kumpli ku su objetivo di trese pas na mundu i a permití negoshinan di arma drentamentu den paisnan, hòrta nan propiedat sin por hasi nada, pasobra e paisnan chikí ku no tin plaka, un por bati Merka, un por bati Rusia, un por bati China, un por bati niun di nan. Ke desir nashonnan ta trata di e mesun gueranan di antes kaminda Spaña duna outorisashon òf ba bin bin kore ku e indígenonan. E mesun kos ta tumando lugá den mundu atrobe kaminda hende tiki tiki ke kibra su forsa di bisa kos, hasi kos, su forsa finansiero, su forsa di tin propiedat. Anto nos a spièrta esei. Henk. Sí, nos ta rewind, mi ke rewind, mi ke elaborá un ratu riba e buki di David Jansen ku bo a menshoná, Tico. Sí. Obra ta bon pa pa nos yuda. Mi mi ta bole bisa no, e e insentif di mi parti den e programa aki ta pa stimulá hende investigá. Paso na por ta shonnan ta kere ku ora nos tambe ta bezig, nos tambe ta yen vraag ta kon asina aki. Pero wie zoekt zal vinden. Paso e universo mes ta na bo kada bia kos pa bo pa kos klara ora bo drenta den rabbit hole. Dus e buki ta bon. Mi ke sugerí esaki tambe di Dòkter Mercola, The Truth About Covid 19. Mi ke ke ta riba Amazon tambe. Mira, no ta por nada nan ta sensurá e nene aki. Abo mester e mester a span un zak aan kontra estado amerikano pa e haña su kredibilidat bèk. E Dòkter Mercola aki ku ta nos kolega, si, ta un hòmber ku trayektoria di integridat largu kaba. The Truth About Covid 19, Exposing the Great Reset, Lockdowns, Vaccine Passports and the New Normal. Compleet. Bo kuminsá lesa koi, bo ta haña kippenvel. Dus mi ta mi ta waarschuw e publiek. Pasobra ora bo tin bia bo mester prepará pa informashon tambe. Dus esei mi kier a bisa promé. Bo mi ta bai loke Rudolf a kabi bisa ei terecht tambe ku desinformatie, hende ku a tuma desishon di bai vakuná, mi ke Mi ke tòg pidi despensa un ratu paso mi no ta haña ku ta un kos stupide hendenan a hasi. Hendenan a bai hasi kos a base di konfiansa. Dus hende a bin na televishon na Kòrsou ei splika un kos ku mester bai tuma lugá paso tin un Un virus ku bala ku spike na kada eskina i hanchi ta buska bo pa mata. Sorry ku mi ta pone plastis asina, pero ta asina la kom over tambe. Dus hende ta spanta, rei ku nan ta desinformá kaba, anto ora e ta bai tuma op grond van slechte informatie, op grond van angst, ta bai handel awo op goed vertrouwen di loke e nan kabine televishon ku a duna richting pa nan bai hasi esei, nan a bai hasi. Dus nos no por yama hende ni dom ni stupide ni nada mi ta haña to personalmente pasobra nan ta víktima di un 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 ya víktima di di deskonfiansa si. Ok anto otro kos promé ku nos sigui pasobra nos tin ku bai stapsgewijs pasobra ta hopi por konta tin kompletamente bèrdat e punto skèrpi ku Rudolf a pone i kendenan a Dus ki nan ta hasiendo awor aki? WHO. Mi ta ya pasá den e segundo programa, ma wak e di nobo. Mi no ta trek mi woorden terug. Sea WHO mester kambia su nòmber, mi ta insistí, si. Dus World ta mundu, Health ta salú. Ke men di bo ta responsabel pa salú mundial. Bo ta un organisashon ku ta pretendé di kuida salú mundial. Mi tin grote vraagtekens na bo integridat di e último dos aña aki pa dos motibu. Pasobra nos ta hende ku ta kana zonder hende pa loke, ni nèchi nos ta. Si? Dus, wak, ki mishi bo ta pone un warlord criminal Si? Op an data papia, bai onderzoek ta ken meneer Detros ta. Malele. Ku ta pone un hende asina ta koordiná ami, Rudolf, Tico i nos famianan su salú. Unda pa sali? Laten we daar eens mee beginnen. I promé ku tur kos, kon bini e hoofdsponsor di un World Health Organization ta un computerverkoper ku tin ku bai konta ami awor ku tin 40 aña den salubridat kon mi tin ku bai handle mi pashèntnan. Bo tin ku nase di nobo mi amigu. No ta arogante mi ta. Ta arogante mi ta. Pasobra mi por papia so di loke mi ta hasi 40 aña. I mi ta siña ku hopi devoshon. Hendenan ku konosé mi sa mi por papia pa mi koleganan tambe. Si? Dus, bo sa, promé ku papia over koetjes en kalfjes no, bo tin ku bai na fundamenten. Wat is di WHO? En hoe komt het dat we niks, nos no ta cuestiona ta ken ta duna nos orde? Wak, si Dios na mi orde, ta Dios ta na mi orde. Mi ta sera mi boca sigui, bij wijze van spreken. Pero hasta esei mi tata siña mi cuestiona Cristo tambe. Cu amor si, cu respect, pero cuestion'é. Aki nos ta cuestiona nada. Nada. Anto e prome aña, dus papiando mundialmente, tur hende ta confundi. Mi persona tambe, mi pensaba cu mi tin de wijsheid in pacht. Pero carajo, bo ta bai investiga si Tico despues dos aña toch? Mi ke mendi, bo por ta un pueblo chikí, isla chikí, blo blo blo. Blo usa bo chikituheid como argumento ku bo ke krese ku koi lokonan aki. Ami ta deu mei ke koi, pasobra mi a nase den yu Kòrsou grandi. Den yu Kòrsou grandi, nos ta chikitu, kurason grandi, welbespraakt, esei ta e generasi ku ami a bini dje. Sí? I mi ta lamentá kos ku nos a papia bia pa sta den enseñansa, pero laga mi sigui un ratu den e stramin aki. Dus kiko nan ta bisa terecht ku Rudolf ta karta koi an? Kende nan a ke hasi? Nan a kambia definisi di pandemie. Mi sa si bo sa, Rudolf. Ja, ja. Ze hebben de definitie, Sí. zogenaamde begripsbepaling van wat een pandemie moet zijn. Pasobra nos a kuminsá bisa nan ku ta un plandemia koki ta, nan tuma e na personal. Bai kambia e definisi, zoek e op. 2019 esei a pasa. Promé ku e covid nan a kuminsá kambia torno ku definisinan pakiko pa bo kambia beleid. Anto e beleid ku nos konosé ku AI a kambia masha dia ta beleid ku lange ei tin, Leidensweg tin. Si? Nos ta bai pone lus riba tur kos un beki, pero promé mester klara skuridat. No ta bèrdat, Tico? Mester klara skuridat. Ya? Dus kita semidumbre, kita rookwolken, pa no nos pueblo so, pero pa mundo, y e mundo ta despertando. Pasobra manera bo di, mester kurashi pa toon bèrdat. Eh, nos no a kinta santu, ami sigur ku no. Sí, pero no bin insultá hende su inteligensia ya kaba masha largu, bo ta ketu bai ku tapa boka, kaminda ta un long aandoening for crying out loud, kon un long aandoening mi Dios, bo ta pone hende hende bieu tapa boka manera di riba mucha ta ami ta komo ta pone aki? Wak, bo por bisa pasobra kiko e tendensia bira, nos tin tendens, dus trends, i nos tin fundamenten, no hal e koni door mekaar. Trends ta bijvoorbeeld ta na moda ku ta balia bachata. Trends ta na moda baby boomersnan ku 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 ta tin por ehèmpel nan a sòru pa outo nobo bin, nan a sòru pa computer teknologia bin, ta baby boomersnan su su kosnan. Oké, bunita. Eseinan ta trends. Fundamenten, loke nos ta yama den filosofia archetypes no ta kambia no. Waarheid, er is maar één waarheid. Hende ta tilda bisa tin tres waarheid, esun di mi, esun di bo, enton esun mes. Claro cu si, pero ta cos cu mester, nos ta bisa na ingles, cherish, si bo no por, si bo no por dignifica berdad ta tot unda bo ta bay, of ki bo ta papia. Bon, dus even terug na fuentenan. Nos fuentenan ta zogenaamd WHO. Esun cu ta rule WHO, cu ta e grootste sponsor, cu ta pomp cen den kooi, no tin ningun intencion di bay haci ningun hende salud. Despensa. No kere mi bay wak. Ja, meneer ta vaccinverkoper, ja, andere naam heb ik niet, ba sali fe computerindustrie, ta bay bira zomaar via bo kartelvormingennan a pusha bo pa bo bira hoofdsponsor. Awo, bo ta un entiteit chikitu, grandi, pasobra tin hende cuestiona koki. Esun den den nos regio Caribe, Centro America ta cuestiona koki fuertemente, ta e presidente di Salvador. Volg e homber aki. Homber aki tambe tin masha bols mes. Si, anto ta bisa mester desperta un identidad latino pa caba manera nos ta papia ta liderazgo nos no tin cu ta entrega esaki integer. Pero esey ta otro cos. Dus mi ke bay para, mi ta bay cera un rato pa nos sigui e conversacion. Dus twee dingen. Bo mester wak wie zegt wat. Een Bill Gates kan mij niet komen vertellen hoe ik mijn patiënt moet handelen. E lubida. Despues ora bo wak ken el a pone directeur einan, si, shownan bai investiga ken ta meneer Data, we kende pan Data papia ma wos, e hombu no ta kosher. Ta tin, laat mi bai ma leu pa bosnan sa obi kiko. 2013 ta tin un cholera uitbraak na Ethiopië. A manda sèn, si, bai bai bai. A manda sèn pa e hombu, pa su organisatie, pa nan yuda Ethiopiërsnan. Niun hende a haña niun hulp, niun sèn. Anto ora ker a bai kontabilisá, dus boekhouder nan a bai unda esei ta, niemand ta. Pero e meu amo ta einan ke ta bai. Dus, wak, stòp di sigui blind kos. Ya, paso, ke bo ta bai bisa mi? Ku nos niun na Kòrsou no tin common sense? Ata e palabra ku mi gusta aki, common sense. Dus ze komen vaak met wetenschap, wetenschap, wetenschap. Bo mester mira ki sort di flierenfluiter a bira wetenschapper awendia. Ja. Serio. Anyway, laat mi, laat mi lag'é te aki. Paso. I, i, i wak kuantu, kuantu reglanan, kuantu normanan den medisina nos a kita gewoon for e mesa anto nos a laga kai. Anto te Ata, hasta ata e documentonan, segun boso ta Sí, papia, danki. mi ta Danki. bai poniendo e documentonan. Ja. Ethiopiër die cholera uitbraak in eigen land toedekte. Esei ta e manera ku ta guia awor aki. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Caramba, mi ta bisa bo. Ata awor e ta e homber mas clave den World Health Organization. Bo ta comprende su pensamentu ta criminal? Ja, ja. Laga mi pone esaki echt toch bon kla un rato. Nos no ta critica nos pueblo pasobra nan, por ejemplo, awor aki ta fiestando, awor aki ta contento, nan ta subi calle, nan ta balia, nan ta haci tur soort di cos. Nos no ta critica esey. Haci e piyo. Mi ta comprende dicon bo ta sinti bo mes asina, anto awor aki bo ta tuma bo libertad bek. Pero shownan, haci esey cauteloso, habri wowo, habri orea, pasobra mientras bo ta fiestando awor aki, nan ta preparando un pandemia nobo. Nan ta preparando algo, djis aki nan ta bin cune net djes despues of prome cu november, december, prome e temporada di grip nobo, nan ta bin spanta bo trobe, anto nan ta bay forsa bo trobe. P'esey e programa aki no ta pa bo prepara bo mes, pa bo cuminsa drecha y construi y funda bo sistema inmunologico, anto hopi hopi fuerte. Nos ta bay yuda bo un be. Kimen Mi ta comprende. Bai fiesta. Ajax a bin Corsou, masha bunita mes. Nos ta contento, nos ta satisfecho cu nos a hinca seng den dje, ke men seng di di pueblo a bai eidenan. Ta bon, pero tene bo wowo habri, tene bo orea habri. Anto sigur Habri bo boka, habri bo boka, anto ora bo mester kritika, manera Tico a bisa, no kritika solamente riba WhatsApp, pero bai dilanti, eksigí pa bo papia na radio, na televishon, nunda ku ta, habri bo boka. Ora bisa ku no ta bèrdat ku tin hende ta muriendo despues ku nan a pasa e Nan a partisipá den e e tèst, e e anyway nan ta yama e vakuna, laga mi usa e palabra ta mas fásil. Pero ora nan ora nan bisa ku no tin hende ku a bira malu, ta gewoon dor ku nan no a a trata nan kurpa bon, so nan habri bo boka nan ta bisa no, ami a bira malu. Mi ta spera ku polisía Tico bo tin e e video E video. clip ei. Mi ta Juist. buskando, mi ta Ja, buskando. ja. Ta ta bo mand'é pa mi, ta bo mand'é pa mi. Mi no sa por, sí, probablemente Eh, sí. wasi ta A kita lo ta di mand'é. ayera e ora, ayera mes. No wasi. Sí. De, dus habri bo boka, anto papia, bisa kon bo ta sufriendo awor aki. Awor aki bo mester bisa tambe, awor aki Mi ta eksigí sèn pasobra pa kita mi salú òf kita salú fo'i mi yu, fo'i mi mayornan, pa kita salú fo'i nan. A natural. Mi sa tambe ku na otro banda tin hopi hende ku no a bira malu. Shonnan? Ainda. No, juist, juist. No kuminsá papia promé ku mi a kaba e e zin aki kompletamente, pasobra mi no a usa e palabra ainda, ainda. Pasobra nos no ta realisá, por ehemplo, si nos huñanan kuminsá kai, ku esei ta un problema serio di entre otro e higra. Ta medisina chines ta bisa bo esei. Nos no ta realisá ku ora nos bista a bai atras di dia pa nochi, anochi pa dia. Ku bo ta ripará ku wowonan ta kansá, nan ta iritá, nan bo ta frega wowo henter dia, wowo ta korá. Nos no ta tuma esei komo un malesa òf un problema despues di ayera òf antayera ku, por ehemplo, bo a partisipá na e eksperimento. Nos no ta tuma esei. Nos no ta tuma esei ku e kurpa a kuminsá saka un, dos, tres pèshi, kuater, sinku, mañan 20 pèshi. Pasobra ora bo bai dòkter, e dòkter, awor aki ta bin e palabra hopi importante, e dòkter sa ku algu ta bai fout. Pero ta bisa bo, si bo tin manera ta un eksema, bo sa mi ta manda bo un dòkter spesialista, un dermatólogo. Anto asina nos ta keda protehá e sistema ku ta dañando, kabando ku nos salú, salú di nos yunan, salú di nos partner, di nos hendenan. Bo ta di mi o Tico? Sí, mi tin e video ku mi ta pas'ele. Pasobra ayera un bon amigu di mi tambe ta bisa mi, wak mi maki, mi a kabi pasa un booster. Mi ta kontentu pa bo. Mi ta preokupá si ku mi no ta pèrdè un amigu mas despues, pasobra su bida ta importante pa mi. Ta nifiká, pero el ta bis'é den un forma sarkástiko, pasobra e si ta kere den ekspertonan. Sí, finalmente tur kos ta kere. Tin hende ta kere ku tin un Dios, tin ta kere ku tin shen Dios, tin ta kere. Anto a start un kantidat di guera ku hendenan ku di ku nan ta sigui un Dios amoroso ku a mata otro, a hòrta otro, a pone inkisishon, a kousa dañonan ku awe nan ta bisa bo no papia riba nan, nan t'ei, e dolónan t'ei te ainda. I e doño di universo sa. Anto ora e doño di universo a traha hende, el a traha di manera ku hende por a biba pa semper. Maldat di hende pone ku el a kòrta e dianan di bida di bou di mil te yega 75 i pa pa kosnan speshal bo por yega 120, masha tiki hende. E generashon ei di 120 ta masha tiki. Pero e punto ta awor nan ke drenta den e kurpa humano, tal bes nan a drenta den dje kaba, paso di ripente tal bes a traves di kuminda tin un kantidat di kosnan natural ku a bira inatural, ku a bira masha normal. Al kontrario, nan ta rabia ku bo si bo no ta eens, paso den pelikulanan hòmber ku hòmber ta sunchi, hòmber ku hòmber ta biba, hòmber ku hòmber ta drumi ku otro, muhé ku muhé ta, ku ta nan derechi. Pero ami ta filma mi mes ta mustra bo i forsa bo pa tene relashon ku niun hende tòg. Pero nan ta implant'é fe den mente di e muchanan, anto bo nan ke bai den bo DNA. Anto bo tin di komprondé ku meskos ku den e tempu kaminda di Babilonia nan ta tin un idioma ku nan a disidí di uni forsa pa hasi kos kontra di e spiritu di e Kreador, bo tende nunka di Babilonische spraakverwarring, p'esei a bin e diferente idiomanan. Anto awendia nan ta bisa no, nos ta kuminsá ku e pandemia, nos ta mata un par di hende, par di un hende ta miónes, niun hende no ta hasi nos nada, nos no ta para responsabel. Den e bakunashon awor nan ta bakunashon nan ta haña sa ku den meskos ku esaki, bo tin un bòter di awa pero bo tin bo a traha seis tipo. Esun ku ta un eksperimento wak ken ta muri, esun ku ta eksperimento ku ta bai den bo DNA, esun ku tin nada den pa wak kon bo ta tene hende mas otro. Ke sidi awor nan ta bisa nan mester di mas transparensia den e numbernan di kada inyekshonnan ku a bin for di e bòternan, pasobra esei ta permití bo hasi un invershon pa bo wak E malesanan ta for di kua e ta bini, anto pa bo komprondé si tin un plan makabre pa bo por prob'é. Pasobra finalmente lo sera hende si laga mi laga bo sa wak. Esaki ta bon, pasobra esakinan ta hendenan ku ta sali bisa mi amigu djayera. Ama bakuná, m'a tuma mi di dos booster, ami si ta kere. Mi ta kontentu pa bo, ma Renado un pasa bo. Pero bo a ntende hendenan aki anto ora un kos pasa bo, niun dokter un ta sali pa yuda bo. I'm vulnerable and my doctor told me to. I got the vaccine to do the right thing. I got the vaccine to make sure that my dad wouldn't get sick. I got the COVID vaccine because my husband kept getting exposed to COVID at work. I got the vaccine to protect my health. I got the vaccine. To protect my friends, my family, and my patients. I received the vaccine to help protect my patients. I got the vaccine to be able to travel. I got the vaccine to protect my dad and my husband. I got my vaccine because I wanted to help protect people and I wanted life to go back to normal. But now I'm injured. And then after I was sick, I was told I don't know what to do by doctors. My physician told me the vaccine couldn't do this to me and that I was healthy. My doctor said the second jab could kill me, but he later tried to blame something else. My doctor said that my symptoms could not have come from the vaccine. My doctor doesn't know what to do. My doctor said it's kind of like we're all guinea pigs because this is all so new. We don't really know how to deal with these reactions that we're seeing. I've been told not to share my story because it scares people. I have been told that I should have known better than to get the vaccine, or I told you not to get the vaccine. My friends tell me I got mine and I'm just fine. I've had many people tell me that my injury is not from the vaccine. My family told me that I was just stressed and anxious. I had a friend tell me, well, I guess you're just one of the unlucky ones because I was fine. Someone close to me told me that I should be silent for the greater good. I have been bullied. I've had death threats. I've been made fun of. I have been injured now for 10 months. 5 months. For 6 months. 11 months. 11 months. 11 months. 11 months. 12 months. 13 months. Nearly 4 months now. For 7 months. For 12 months. 13 months. I've now been injured for 13 months. No one knows how to help us. No one wants to believe us. No one knows how to help. Nobody is researching this and nobody wants to hear about it. No one is able to give me answers or solutions. I want to listen to the fact that my injuries are from the vaccine. No one knows how to help. Nobody wants to help. No one wants to face the reality that this is really happening. No one is researching this. No one is doing any extra work to try to figure this out. I feel totally on my own. I've been banned on social media. Sí. Ay, caramba, vamos a poner quick hands. Sí. Vamos a hacer I got the COVID vaccine because Ya, na mi kite, no so wakna. Ke si santa mira ku ora, tambe skucha ku na ora e malesa manera un señora ku mi konosé bon ku no a tuma nada, el a splika su partner, e partner a bira malu. Anto, tin hende ta haña, òf e kara ta bira, òf ta haña jambaré, anto e dòkter ta bisa, mi, mi no sa, bo sa bon bon, bo no ke konekt'é si ku e shot adishonal di tres shot nei. Si, dal bai, Henk. No, no, no pa interumpí bo, ta gewoon ta pa mi lubidá, pasobra manera nos a nos ta keda bisa, no? Bo tin hechos i bo tin opinion. Un ta opinion nos ta transmití aki, anke nos tin, nos tin opinion, sí, anto ratu ratu kisas emocionalmente un tiki di opinion ta filter, pero we gaan nu even om met feiten. Bo a kabi mustra e, unda bo bai Tico? Bo a kabi mustra e potret, e, perdon, e filmpje aki, ku bo permiso, i di Rudolf tambe, mi ke duna bosnan, mi ke share ku boso, raport di CDC, di VAERS, loke nos a papia bia pasá. Dus ora bo vakuná un hende, e addendum, aanhangsel onherroepelijk ku ora welke pais ku bo ta, Timbuktu, Afrika, Merka, Hulanda, bo tin ku volg, hasi follow up kon e hende, e ser humano ku bo a spuit ei, kiko su reaksisnan ta. Ta lei, e yama VAERS, Vaccination Adverse Events Registration System. Ok, mi ke share ku boso, esun di 6 mei, ta ko fresku, ta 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 awe ta 18, 12 dia pasá. Tende ki, di un mi, por share screen, si no mi ta les'é gewoon voor, di un miyon 261 147 report, dus ta un onderzoek bastante grandi, si, through May 6, dus 6 mei 2022. A nota 27.968, dus 27.968 doden. Mi ke bai den e kos fatal un be, pero mi ta bai na hospitalisashon, pasobra esei sí mi ke enfoká. Dus morto, klaro ku ta dramátiko, ta fatal, pero wak, 150, tin, tin un, un, un rekenformule, rekenformule no ta nòmber, tin un formule, un, un, un marge ku ora bo, ban bisa, bo a spuit mil hende, dje mil hendenan ei no mag bira malu tantu miliprosènt. Rudolf, mi sa si bo ta op de hoogte ku e pasobra e formule ta skibí un kaminda. Dus ora bo mira di un miyon, di un miyon tantu, ya tin 27 mil tantu morto, 155.633 hospitalisashon, something fishy is going on einan. Kaba, pero laga mi sigui. Urgent care, dus hendenan ku a tuma haña e kos, haña nan na poli, 128.896. Visita di dòkter despues di vakuna despues di 48 ora, 191.871. Anafilaxis ke men kende nan haña shòk mes ora, manera nan ku a sali, nan haña anafilaxis ke men de de meest snel i gevaarlijke alergische reactie ku por tin, pasobra por ta dodelijk. Awèl 9661 a haña anafilaxis. E kos ku bo menshoná awor Bell's palsy, dus si kosnan neurológiko ku ta sosodé tambe dor di bloed clotting, pero tambe dor di e metal nanopartikelsnan ku ta gewoon aluminium ku lood ku kosnan aki i graphene oxide ku no ta masha bon pa nos tehido ni nos bida ni ke ta lichaamsvriendelijk, tur esakinan ta kousa esei. Despues bo ta haña meskramen, shownan, no lubida, meskramen pasobra e shedding, nos a splika bia pasá ku tin un kos ta sosodé awoki ku ku no ta yama infeksi mas, ta sosodé i bo esnan por zoek op, esnan vakuná nan no por yuda, dor di tantu nanopartikelnan nan magneetveld ta kambia paden di nan kurpa i nan ta hasi awor aki un fenomeno ku yama transfeksi, no infeksi, bo kurpa ta transmití dor di sodó, bo piel, bo airu, e kos ku bo ta respirá, bo ta sakando vibesnan i kontaminá otronan. Sa kiko aki ta sona manera science fiction, pero e no ta, ta feitonan. Atake kurason. Dus tin 4605 miscarriages, miskramen, ku ta tristu, ya, dus hende muhé tambe ku yu, yunan ta lanta morto muhé, Rudolf a menshoná tur dia pasá tambe. Hartaanvallen, 14326, ta sei kaba. Miokarditis ku perokarditis, 40328. Hendenan permanently disabled, ku tambe ta tristu, dus blijvend invalide, 51996 Trombocytopenia, pardon, trombocytopenia ku ta nifiká tur kos ku tin te maken ku bloedstolling, stollingsstoornissen, 6596, anto gewoon basal di tur, dor ku nos no a studia tur kos ke baina nei ta hasi, ta dos aña so, pero on the long term tin mas kos ta sosodé Paso poko kos den e supstansianan aki, mi ta bole bisa, ta vitaliserend, gezondheidsbevorderend, ya, nada. Mas bien, tantu kos asina pa mata un virus chokete, laga e nea kon, si? Dus, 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 anto pa kaba, severe allergic reaction, mas ku 41.632, i shingles, dus hopi herpes ku huidaandoeningen, paso esei e e e alergische reactie ta hasi, e ta prek ku nos piel, nos piel ta e orgaan mas grandi ku nos tin, hopi a no sa, si. Dus, aansluitend op op Tico su filmpje, mi kier a pone esaki tambe aserka, no komo opinion di nos, pero komo un echo. Paso instituut na kin un ta kuminsá tene nan ku ku ta hou kos bei i ta asina poko poko mi ta kere anto nos por lanta hende fe soño no pa bai kontra e kos pero pa despertá i mira ku bo tin ku bai tuma enkargo di bo mes. Ya, ta lag'é te aki un ratu, Tico ku Rudolf. Ya, pero Henk, ba lesa algun kos di e vars, pero no lubida, henter e lista di 1291 malesa ku Pfizer a entregá públikamente ata aki. Esaki ta efektonan. ku nos sa ku tin despues di e vakuna. Pero kiko nan a hasi? Nan a buska kosnan masha chikitu den tur e lokual Pfizer a deklará, anto nan a bisa sí, pero un kaminda ta bisa ku por haña sierto reakshon. Natural e mester a bisa esei, pero no ta esei ke men ku 1291 malesanan ku ta bini despues di e vakuna no ke men ku nan no ta eksistí. Tambe hopi hende a bisa si pero ta e porshento ta sero punto sero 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 ku bo por bira malu. Ke men den henter sistema den henter mundu nos a mira solamente 671 hende ku a bira malu. Anto mi ta bisa shunan kon absurdo bo ke sona. Pasobra ata Pfizer, e fábrika mes ta bisa, mi tin 1291 malesanan. Ata kore bon di e malesanan no ta un kaso, dos kaso, pero ta miles di kaso. Ata wor ki bo ta bin bisa mi, sí, pero ta seishen, si bo bai kalkulá e presentahe na mundu, bo ta sali riba e sifra di 671 hende rònt mundu, esei ki men ta sero punto sero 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 unu chèns ku bo ta bira malu. Even aansluitend riba e kos importante ki wak. Kiko Rudolf ta geef aan einan? E ta geef aan, sin kuestioná, gewoon ta hanteer statistieken, pasobra statistiek tambe ta bepaal bo beleid, si òf no? Awel, ban rewind e tape atrobe Tico. PCR test no ta traha ta midi virus ku aanval E nomber yama viriliteit. Dat doe je niet met een PCR test. Ta pandei ta papia. Bai wak Kary Mullis uitvinden. Wak e ta ta leg uit. Ja, en daarmee vindt uit PCR. Ja, met de explicatie. Dit is oneigen gebruik van materiaal. Asina nan tabata yama den technische school. Ora bo usa un kos ku no ta apropiá. Awor ke pasa Rudolf? Despues bo ta sigui, ta djis pa mi reforsá bo bo ponensia. Dus mira no, a base di, ja, dus bo wak e cijfernan tambe ka sali tur dia na Kòrsou ei, kiko, sifra, mishon, Ta vervuiling van statistieken. Pasobra mi a puntra nan, ami ta mi ke mende ta groot wiskundige mi ta, pero mi a bai na bon skol si. Anto tin un kos no, ku yama deviatiequotient. Dus ora bo ta bepaal un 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 kos of bo ta bai hasi un prognose statistisch, bo tin ku inkalkulá e deviashon, e proportie di e di eh, dus nan ta yama deviatiequotient. Nun hende ta papia dje kon aki. Si? Unda bo ke bai ke deviatiequotient, por ehempel, bo ta screen volgens bo statistiek, ban bisa, bo hacia tog ku PCR, henter mundo hacia ku PCR test, ta berdad? Dus ke ke kon aki. Anto a base dje PCR test ku no ta detekta un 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 integere virusbelasting, bo a bepaal beleid, bo a manda hende hospital, bo a hasi lockdown, si, kita hende severamente fo'i di nan libertad, anto ke konsekuensianan, bo sa kuantu hende boso ta bay kere, na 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 no mi sa ku boso ta kere, hende a bira asina depresiv no, hovennan ku ta ta manera manera ye hende yong instabil nos tin awoki, wak wak kon nan ta bisti wak, sorry ku nan ta bay rabia ku ora mi papia, pero bo ta wak na un hende su su presentation skills kon stabil e ta of nit, pasobra mi ta traha ku hopi yongeren, si. Nan ta instabil. Dus ze zijn heel gauw van hun, van hun slag, van hun center weg te halen. Anyway, dus tur e muchanan aki tambe, ja, ta lamentabel pa papia, pero nan tambe ta desinformá. Dus, ki ta pasando? Nos tin vervuiling van statistieken, anto te awe nos no ta inkalkuleer den nos evaluashon, pasobra kiko nos ta hasiendo aki? Nos ta pretendé di tin, tin rason. Te op e koe kens den ki mano. Nos ta informando nos pueblo ku e kaminda ku nos ta bai aki, despensa ku mi ta pone bon bruto awo, ta fatal. Gewoon fatal. Si? Dus as je niks doet, ta fatalistische ingang bo ta bai aki. Awo ta kon bo ke mendi bo ta ku wowo habrí bo ta bai sigui vakuna hende ku pasa booster. Ya? Mi ke mendi duna nos benefisio di duda no. Bai bai wak bèrdat. Bèrdat e kuater koni tin. Formaldehyde, si, ku pus, yuda mi Rudolf, embryo resten, graphene oxide, aluminium, lood, anto ta pa mata un virus. Ja. Dus bo ta saka un miterior, bo ta bai saka un Remington 347 pa manta un mosca. Sí. Laga mi pone kos den proporties aki. Awor bo ta komprendé dikon mi preshon a Anto subi. pa gana plaka. Anto, aworó, pasobra nos a primintí publik, nos tur tres aki, mi ta djis vriendelijk remind nos ku nos a kere bin ku alternativa, loke nos a yama lus, pa pone Sí. lus na kos. Ah, ban pa un par di lus. E tempu tambe, pero esei mi kier a pone, Ban Rudolf, pone lus. Sí. kier a Sí. reforsá e pidi ainda. Ja. Sí. Um, den, de, mi ke bisa esaki como último en berdad y ahorita dje un hora anterior y nos probablemente nos tin un hora y mei mas, no? Digo, digo no ta cosa sabi pasobra. Um, si nos bai back trobe locual bo a bisa di Harry Mulisch, pero tambe locual um, Professor Dòkter Luc Montagnier a bisa di Andy sina ta. Kaufman, Andy Kaufman, un di Ja. hendenan grandi di mundu, nan a censur'é. Nan a censur'é, pero e dosnan ei, Luc Montagnier i Harry Mulisch, pa coincidencia nan a fayecé. Anto Harry Mulisch a bula for di un flat morto. El a cometé suicidio. Awor comporta hendenan aki cu ta bon na nan sinti, cu tin Nobelprijs ta hasi nan nomber. Rudolf, kidou nan bai yama bo conspiracy Si, theory. ok, anto yora nos a salta e pida aki. Sa. So nan Pero e prome e ta berdad. Tu tur Ja. hende, no? Tur hende, hopi hende, bo basha voorzichtig ora bo ta presenta ku ku bo formulering, vooral ora kos ta Guess trabá. what, Henk? Mi no tin kunes. No, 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 no. Yama mi No, no, kiko ku bo ke. No, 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 No ta ta sama goed. interesá. Loke mi ke bisa tokante, hè, ma mi ta ki mi ke bisa. No, mi bo mira, mi mester ki Sí. sigui pero pero hopi ku tin. No, sí, Pero, sí, pero back na eh, dus dus bo tabata papia di Gary Sí. Mulisch, Gary Mulisch, de Luc PCR test, Montagnier. papia di vervuiling van statistieken. Dus met kiko bo di un kos ku interesá mi. Sorry, Ja. Luc. Ja. Wak, pueblo, hendenan ku ta skucha awor aki, realisá un kos. Henter e setup aki, henter e komedia aki, a wordo di setup bon, sin duda. I tambe a siña hopi di henter e lokual a hasi. Kòrda bon, te asta hendenan, esunnan religiosonan, lidernan religioso a bai dilanti akinan na Kòrsou mes anto deklará kon bon e ta pa bai pasa e bakuna. Nan a sinta anto nan a papia ku pueblo anto e ora ei bo ta bisa inkreibel e kos ki ta asina bon di set up pero realisá hopi bon. Nan a kita tur kos fei bo. Nan a duna bo un lockdown, nan a sera bo den un kas. Nan a sera bo, nan a kita bo fei trabou, nan a duna doñonan di trabou e poder pa disidí riba bo salú. Nan a duna e personal e poder riba bo. Ora bo kana drenta un tienda, e shon ta bisa ku bo, bin bisa bo, bo tin ku bisti e tapaboka. Anto e e kos ei no, ami a Henk bo sa kon mi ta, ma si asina tantu lugarnan ma forma pleitu, mi tabata sali fi kas pa mi bai hasi esei. Pero despues di un par di siman si, tur kaminda nunda mi drenta, bo waker ta bira su lomba pasobra e no ke tin diskushon ku e homber ferfelu ei. Pasobra mi ta nenga di hasi algu kontra mi salú. Anto esei mi promé ku nos bai tira lus riba e asuntu aki, mi ke pa bo realisá hopi bon. Nos ta bringando, nos ta usando, no, mi no ta usa e palabra perdiendo, mi nos ta usando e tempu aki di nos bida, e tempu aki di trabou, nos ta usando pa nos papia ku miles di hende na mesun momento. Pasobra nos ke pa bo kuminsá realisá. Lokual nan a hasi ta nan a kibra bo sistema imunológiko. Anto ku esei nan por a drenta den bo kurpa. Un di e maneranan pa kibra e sistema imunológiko ta esun mas fuerte ta duna pániko, duna kria miedu. Miedu ta baha bo resistensia asina fuerte pasobra e ora nos papia den frekuensia, pero esei un otro bia mi ta bai splika tur eseinan, pero e ora bo frekuensia, bo forsa ta baha, anto malesa por drenta mas mas fásil pasobra bo no por kombatié mas. Ke men, si nos ke bai sòru pa bo bira bon, pa bo bira fuerte atrobe, nos mester bai anto mustra bo nunda bo por subi bo resistensia atrobe. Anto nos awor aki mi mester distinguí tòg atrobe esunnan ku a vakuná i esunnan ku no a vakuná. Pa esunnan ku a no a vakuná, no a vakuná, e sistema inmunológiko di nan kurpa ta intakto, entre kumias, intakto ainda, pasobra e ta funshoná. Pero tòg mi ta bin bèk riba esaki, lokual mi a bisa pasobra e no ta klòp kompletamente. Pero esunnan ku a vakuná, un gran parti di nan, mi ta bisa gran parti pasobra tin kos splika kaba ku tin sierto hende haña sierto numbernan, otronan haña sierto number, anto eseinan tur ta mustra ku e eksperimento aki nan ta bini ku resultadonan pasobra nan a pone tantu hende aden ku no a haña e Komo ta yam'é? No veneno, no? Anyway, nan a haña e e e vakuna. Eseinan a baha nan resistensia hopi fuerte. Ke men e promé kos ku mester bai hasi ta kibra e lokual a spuit den e kurpa, e mRNA ku ta bai forma e spike eiwitnan, proteinanan rond den bo kurpa. Esei mester bai kombatié. Tambe, dus esei nos bai papia sigur kon bo ta bai kombatié. I tene kuenta ku ora bo a tuma e bakuna, bo mester realisá hopi bon kla ku e ta afektando sierto órganonan. Di promé e higra komo e órgano mas importante pa filtra bo sanger. Dos, bo nirnan. Tres, bo pulmon. Kuater, bo selebre, ku ta hopi hopi importante. E saki ta e órganonan importante ku e ta afektá, ah sorry, i e sirkulashon, e kurason. Ke men, ora bo sali riba kaya, anto bo bai bati bo kurpa ku alkohòl, ki bo ta hasiendo? Bo ta dañando bo hir òf bo ta hasi un atentado riba bo higra. Ke men no ta nada straño ku un hende ta kai den otro ora e ta el a usa alkohòl. Anto kinan ta bisa si el a bebe fuma, anto p'esei por ehemplo el a dal outo anto muri e so, e so a bai dal outo. Otronan a haña un atake kurason. Mester puntra bo mes kiko nan a usa, kiko e deportista a usa, por ser energy drink, lokual ta afektá e higra inmediatamente. Mi ta mira Henk ta sakudí e kabes òf ta kada bes ta hasi. Sí, sí, mi ta afirmá. Dame drenta un rato. Laga nos para un rato ketu riba un par di punto klave. Pasobra ami, loke a pasa no, Awor ki diesshete mil dòkter ta konfirmá ku e spesialistanan i e hendenan sientífiko i di train médikamente den e mundu ei mester respetá. E Hippocratic Oath, ke desir di e huramentashon. Hipócrates. Hipócrates, si. Loke no a sosodé. Pasobra si esei ta ta e kaso, esei nan ta konstatá ku nan si ta para p'e. E pregunta ta, bai bo un kòmbersashon ku bo dòkter puntr'é unda e ta pará, anto hasié e pregunta si e ta respetá esei, anto dikon e no a sali papia òf e tin un otro huramentashon mas ke tin di paga tinu kuné. Mi ta pasa un ratu den nan pasobra ta di importansha. E ta bisa e aliansa korupto ku a kibra integridat di mayor parti di sosiedatnan médiko respetá. Nan ta konstatá ku ta tin un aliansa robes entre farma, polítiko, gobernante, hendenan ku plaka ku e obheto pa tuma desishonnan katastrófiko, maneho robes. E ta bisa e médikonan a ninga òf e komunidat médiko aki tambe a ninga pashènt. Kuantu bia nos a bisa hendenan den e promé shete dianan, e promé tresnan ta vital. Ta p'esei nos ta rekomendá kana pa bo tin bo sistema di ala rosea bou di control pasobra ora e manifesta bo tin un problema cu bo halamento di rosea ta bira mas swak cu ta exigi un atencion inmediato y ta tin diferente tratamento cu bo por sigui pero si e bay feman cu dokternan na Hulanda ta ta usa den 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 eerste lijns der dexamita dexam dexamit si corecto O den ke sidi, pero nan ta dun'é lat den hospital. Anto na Kòrsou nan di asta skars esei tabata ta. Pero ta tin otro tratamentu, a ninga hende tratamentu i a bisa nan bai kas bebe paracetamol, bai hasi tèst, drumi warda, anto asina bo a drenta hospital tapa warda paso bo ta muri, paso nos hospital ta tin rèkòrt impreshonante di hende ku ta muri. Anto komo tal nan den nan summit, nan reunion grandi, pa nan reach nan mas di miyones di pashènt, nan a deklará dies punto mi ta para riba dje. Nos ta deklará i nos ta konfirmá ku covid diesnuebe su tratamentu ta un tratamentu genétiko eksperimental. Dos, nos ta deklará ku nos no por blòkia Ningun tratamentu médiko pa yuda hende ku loke tin en bes di keda sin hasi nada pasobra a pone boycott riba un dje kosnan ku nan di repente a sali atakla ku ta un dje kosnan ku hopi di mi amigunan ora nan haña covid ta esei nan usa ku hasta lubida mi a lubida su nomber kome ku e trobe esun Ivermectina, hydroxychloroquine. Ivermectin, shonnan. Ivermectin, anto ku akinanan e ta disponibel pero ta kosta masha bisèn. Na Kòrsou ta tin dòkter skondí ta apoyá e hendenan pa nan sa kiko nan mester hasi. Tur e natuurgeneesherennan tambe. Nan ta deklará un emergensia nashonal ku ta relashoná loke a pasa den e pandemia ku korupshon i ku mester kaba mesora. I nos a mira ku gobièrnunan ke duna mas outoridat na World Health Organization, ta nifiká ku te ainda nos no yega nan pa buska un sera wowo p'e echo ku tin guera awor aki. Pero na ken ta e duna outoridat? Nos a kaba di deskribí, mi ta haña humilde mes sin ta onbeskòp, ta ken nan ta. O komo ke bai duna un kos outoritat ku ta diabóliko? Asina. Anto, ta bon pa bisa e punto ei. Diabólico. Nos ta bin bek riba dje. E ta bisa tambe ku e privasidat médiko a ser violá ora bo ta eksihí hende ora e ta biaha òf den su kontakto sosial òf di trabou revelá su kondishon médiko asta ku chèns ku bo no ta lag'é biaha òf asta un chèns ku bo no ta bo ta kit'é for trabou. Ato wesnan aki ta ta tin e batata kayente pero bo mester manera Poncio Pilatus nan di ya esei ta bo derecho si pero una bes ku bo no a tuma e desishon e relashon na trabou a daña i e doño di trabou tin di paga bo sinku luna kita bo ku ta robes pasobra e ta inhustu. Ok nos ta deklará ku e maskaranan aki no ki ora bo mira un hende ku un maskara pretu òf blou. Anto bo ta mira nan na ADC. Ta mentira. E kòki ta yuda ñu hende ku nada. Anto ta un negoshi grandi pa parese bo ta hasi daño na bo pulmon. E ta bisa, we declare no opportunity should be denied, including education, career, military service, or medical treatment over unwillingness to take an injection. Abo ta liber pa tuma e tratamentu ku bo ke. Tin hende tin alergia kontra diferente tratamentu, si nan tum'é nan ta muri, juist nan no ta bira bon. Un di nan ta kòm esun ei, ai no, mi ta bin bèk riba dje aki rato. Na ocho nos ta deklará ku e violashon di nos derechonan den nos konstitushon nashonal, derechonan humano i e e censorship di medicinal di gobierno, ke si ku gobierno ta impone sankshonnan ku tin di ber ku no solamente asuntunan mediko, sino tambe teknologia i ku medianan, kompanianan di media pa por permití un kòntròl riba social media, riba nan app pa trace hende, sa hende, tin QR code, registrá hende, pasobra e pida ku bo no ta registrá via Facebook ku bo a revelá un kantidat di kos ku e otronan nan ta konektá nan i nan sí ta us'é kontra bo. E Kiko bo tabata ke men awor ei grafenoxide? Grafenoxide pero tambe no e ta kome ku ora bo tin sierto infekshon grandi nan ta duna bo tratamentu kontra di. Sí, kortikosteroide. Sí, korekto. Sí. Ker disi di Ta bo tin di disidí. Tin hende ku ta disidí ku nan no ta tuma tratamentu di kanser. Ku e koko dòkter di nan ta biba shete dia, nan ta kambia nan sistema di kome. Podi ser ta shete luna, podi ser ta un aña, podi ser ta dos aña, pero ken por bisa mi ku mañan ami ta na bida? Ken por bisa mi ku mi por baha mi kalidat di bida? Tuma over pa mi, pasobra mi ta bai un programa di radio. Ya. Henk, bo kier a bisa algu pasobra. Bo sa, bèrdat, manera e ocho kosnan ku Kiko ke iluminá ei tokante kiko e dòkter, e ponensianan ya kaba despues, dus bevindingen na twee jaar covid. Ja. E e konklushon ku nos tin awoki, dus tur esnan ku met dezelfde bescheidenheid mi ke bisa ta mas mihó informá ku publiek a konkludeer keihard, dus tur hende ku ta ta den veld met covid, ke virus, ka onderzoek van PCR tot en met WHO, e narrative di e eksistensia di e covid is gewoon op een stuk papier en no ta den kosmos. Laten we dat even duidelijk stellen. Ta un illusie, anto beleid, regeringen, hasta nos nos blije Holland ta doen mee ku meneer Schwab en dat hele ding, manera, nos ta verval kada bia den e mesun kos tristemente, pero ta kibo ke nos a hasi? Pasobra tin kos bo no por herhaal genoeg. Na Colombia nan a siña mi, repeticion es madre de la enseñanza. Tin kos bo no por herhaal te ora e penetreer, pende bisa, verdomd, e koki ta klòp bèrdat. Wèl, tot daar aan toe, pasobra tin hende ta catch kos lie met een vonk i tin otro ta gewoon kos ku nos ta siña den duna charla ke kos nei, bo tin ku pas bo informatie na publiek. Anto mester tin pasenshi ku ignoransia i i sabiduria tambe ku ignoransia pasobra bèrdat bo ta shòk hende ke kon aki. E idea nogmaals Rudolf no ta pa shòk. We zijn al met twee programma's bezig over dje koki. Mester ta duidelijk ku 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 één nos ta mal informá, ku statistikonan no a klòp, nos no ken tin falta ni nada, dat gaan ze zelf ondervinden heel gauw. Bo komprendé? Nos aki ta pa duna oplossingen. Onderdeel van een oplossing. Daarbij, daarbij. I ta, i ta p'esei nos mester kuminsá pone lus, tira lus, pa nos hendenan kuminsá mira ku, epa, mi ta bai hasi e kambio. I e kambio prinsipal ta ku unu bo mester bai subi bo resistensia, subi bo sistema imunológiko. Anto esei ta hopi kos ku bo por hasi pasobra. Bo mester bai subi bo forsa, anto bo forsa, mi ta papia un rato mi ta menciona esei, frecuencia. E frecuencia por ehemplo di rabia ta 0.5 hertz, ki men hopi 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 abou. Ki men si bo bai influencia bo curpa cu cada be rabia, papia malo di hende, ofende nan, bo ta bahando bo resistencia, bo ta bahando bo frecuencia hopi pisa. Mientras cu Kompashon tin un frekuensia di 150 hertz. I nan bo ta mira e diferensia kaba. E ta hopi mas haltu. Ki men ora bo mustra kompashon, ora bo mustra amor, amor. 528 hertz. Juist, juist. Esei ta e frekuensia di kurpa humano unda e ta funshoná perfekto. Anto esei ta e esensia mas importante den bo bida awor, amor. Rudolf, Rudolf, mi tin goed nieuws. E koki ta bij shete dia bieu. Den mi netwerk, dus di mi organisatie di SMOC, nos tin un dokter Matt einan, e homber ki ta traha hopi ke rai frequencies nan mes ku ku mi, anto el a share ku mi, ta bon nieuws pa publiek, vijf frequenties kaba ku ta bai split Gewoon torpedeer e spike protein. Sí. Sí. 724 hertz, 742 hertz, sí, 427 hertz y 822 hertz pa e graphene oxide. Yes. Laga nos tambe kitel nos publiek bisa, ja. Kos un ta hopeloos, anto despues nos, nos lo elabora kon bo ta laga e koi drenta den bo kurpa. Anto, juist, pasobra palabranan kaba Ta hopi importante pa bo skohe bo palabra korekto, pasobra esei ta e frekuensia ku bo ta saka for di bo kurpa, pero esei ta e frekuensia ku bo ta planta tambe den hendenan rònt di bo. Sí. Osea, mi ta mira Tico ta akudí ku su telefoongesprek, pero mi ke keda interumpí bo asina aki, mi ke puntra bo òf nos por hasié huntu, Paso mi ta haña hopi petishon pa splika ta kiko u kon kon e spike protein ei a bin den kurpa, si por splika maske ta un tiki. Dus prome ku nos bai pasa lus riba e konan, nos por elaborá un ratu pasobra hende ta spike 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 mas e weten ni wat et is òf kon el a forma. Si bo ta ya. Oké. Bo ta dal bai? Oké oké. Dus wak. Ta asina ku nan a nan a spuit hende nan inokulá, nan ta bisa inoculation, ke inyèksi nan aki ku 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 ta genterapie, e tin un aspekto genétiko pasobra e ta bini uiteindelijk den nos kurpa na dos manera, si, pasobra bo tin esun ta dos tipo di virus, tin e mRNA i bo tin un adeno ku tin un vector technologie, si, un tiki un tiki kon nos ta bisa un tiki tèknis, pero shonnan Mes ku kupa nos e koki tabata abrakadabra den prome instante, no worry si bo no ta kapta nada. Djis kuminsá tende pida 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 mesun ku nos. Anto mas bo tende, mas bo ta bai leg e linknan. Dus ki ta pasa? E kosnan ku nan ta a pasa, e kuater sinku opsisnan ku nan a pasa a wòrdu investigá Ironicamente dor di e mesun Pfizer no paso wes hendenan a demanda nan. Dus accidentenan a sosode con cu nos ta tende y hende cu dinero cu placa a demanda paso nan yunan muri of nan opa bira malo noem maar op. Yen dje caso ei ta tin. Dus Pfizer ta un dje promenan cu a bin cu cos despues nan kier a bin cu un juridische truc pa bisa ku publiek tin ku bai warda 75 aña pasobra ta 80 mil pagina ku koe wes di ku nan geen gedonder e koe tin ku sali awo. Awor. Anto el a sali awo. Ami tampoko no tin tempu di repasá 80 mil pagina di koe nin ta interesá mi paso nan ta malafide, ze zijn niet van goede wil. Dus awe ma man tuma un otro strategia huntu ku Rudolf mi kos paso mi ke punta bos nano si ta tantu kos asina tin ku pone den un supstansia pa mata un virus awel e ta mata e hende prome ke mata e virus dat kan nooit goed zijn dus mi bai mes den Nuremberg code kuenti je mag de mens niet schaden paso esei e leynan humanitario e programa djawe ta e parti humano di tur e kos aki awel Leinan humanitario e basale regel di kualke humanidat ku ta eksistí ta esaki, bo no mag hasi daño na hende. Si ta nos invitá kon aki. Dus even terug na e spike protein. Dus e nan ta spuit, ora bo spuit un kos yen di toksinen, toksinen ta gifstoffen, supstansianan straño, hè, kosnan ku e kurpanan no konosé, na ingles ta par'é aki novel toxins, nieuwe toksinen, in godsnaam. Dus nos kurpa no konosé koki. Bo no ta komprondé ku e ta bai reageer ku un intolerantie òf ku un alergie òf ku un overgevoeligheid? Ja, natuurlijk. Anto dor ku nos tin diferente tipo di hende, hende kaba ya malu, hende ya kaba diabétiko, hende ya kaba ku preshon haltu, hendenan ku ta prekanseroso, hendenan ku ta ku ta hiba estilo di bida malu ku anto hopi hende no ta hasi kos paso nan ke hasié, ta gewoon nan no tin informashon. Dus p'esei esun ku tin informashon ta mas poderoso ku esun ku no tin. Dus ora e kos aki drenta den bo kurpa atrobe, e kurpa ta bai reakshoná. De ene reageert an e anders dan de ander. Ki ta sosodé en todo kaso? Loke ta pasa ta dor ku e e inyeksisnan aki ta time released, ke men poki poko poko nan ta skupi, laga mi usa e palabra ei, si, nan ta transmití den bo limfe, bo bloedsysteem pa e yega den sèl i nan ke kambia bo genetische kode, bo ADA. P'esei nan a yama nan genterapie. Dus e gen via di e angua tin ku bin ainda den nos kurpa tot ekspresi. Anto pa e bin tot ekspresi, sierto kos tin ku kambia den su sèl pa loke nan a traha pa zogenaamd yuda e hendenei, si, pasobra mi no a vakuná, dus zogenaamd esnan ku si a vakuná, pa yuda nan bai haña un weerstand, ya, secundair kontra e vírus. Wèl, a sosodé ku e e reakshon riba e vakuna tabata mas toksis ku e vakuna mes. Zeg ik het goed, Rudolf? Ja, je zegt het perfect. E immuunreactie ta masal. Pasobra nan hinka masal microsubstanties ei den ku nos kurpa no konosé. Dus I tambe, i sorry, sorry Henk, i tambe kontra un Virus ku nunka nan a detektá, nunka nan no a isolá, No ta por. nan no tabata sa di kiko nan No tabata por a papia. isolá e virus. Juist. Bo ta Rudolf, het eerste Juist. jaar, Ja. nan a bisa nos tur, nan no por traha e vakuna pa e, e, e COVID aki diesnuebe, pasobra el a, el a, el a transmiteer kaba bira binti, bintiun te trinta. Juist. Sí? Ja. Dus paso e tabata transmiteer tin keer op een dag. Anto tene kuenta awor Tin aki. keer op een dag bo no por traha un vaccin di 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 antigeen aki. Dus Ja. esei ta uno. I, i, i tambe, i tambe Henk, kòrda bon, ya kaba ta papiando di otro um, virusnan ku ta biniendo, anto ya kaba nan a prepará sierta vakuna. Pero Rudolf. I nan ku ta komprendé ku ta un mentira pasobra kon bo por sa kua vakuna, kua kua Laga virus ta nos, laga biniendo nos te pa bo informá. bai traha algu. Hopi bon punto. Laga nos informá público. Shonnan, read my lips. No ta bai ta último virus den nos bida. No. Ya? Si bo studia the new biology, ku no ta biologia ku patologia ku ama e, so, ta bai ainda Ja. si nishi kaba. Tur kos a kambia. E kon aki nan a, nan a herzie de nieuwe biologie. Tin un kos, bai bai research, e yama viroma, e otro yama bacterioma. Bo ta bai mira ku e ser humano, dus nos ta den un planeta, si? E planeta ki a wòrdu konstruí dor di bakteria ku vírus, anto dor ku nos ta den resonansia ku bakteria ku vírus, Ja. e mesun eerlijke giften, no a kon nan ke fabrik nan a traha, Juist. eerlijke giften di natuur a hasi nos mas fuerte. Dus mas, p'esei den antroposofia bo ta siña, mas mal bo bira, mas fuerte bo ta bira. Ja. Mester tene kidou ku e interpretashi aki, pasobra no ta tur hende ta komprendé kon aki, ku respect mi ta papia, pero dus mi ta bai bek un ratu kon bin spike protein ta forma den nos kurpa, si? Dus pa kuminsá, e immuunreactie ta heftig, si, mas ku normal di e otro vakunanan ku nos a haña den nos ta chikitu, pa motibu di e balast, e balast ta extraorbitante, kiko nan hinka den e kòne aki, anto bo ka bai duna mucha koi, mi ta keda insistí, den aki na kabenta, bon, dus, dus, bek, dus e kos ta traha den hende ku a haña vakuna, shownan, E substancia drenta e curpa di nos a duna un immuunreactie, dus laga mi bai un tiki mas detaye, detaya. Nos curpa tin witte bloedcellen cu ta nos soldanan, entre otro. E otronan yama macrovaag. Si? Kinan ta hasi? Mesora ora ku e drenta den nos kurpa, bij de een sneller dan de ander, depende bo constitutietype, si? Tin hende ta reageer meteen heftig ku koorts ku kon aki. Doorgaans den medisina natural esei nan nan, nos ta yama nan yang types, ku ta reageer mesora riba un toksina. Mi no ke bai konfundí boso ku esaki, laat mi bai djis bisa kieko ki por hasi den bo kurpa. Dus nos kurpa ta traha e witte bloedcellennan, òf e witte bloedcellennan, nos soldaatjesnan, ta bai na e substansia aki, awen sa kon handle no. Pasobra tin yen konobe den formal, formal di hende konosé, yen kos nos konosé, nos konosé aluminium ku plout, no ke ta bon pa nos, pero e kurpa tin un immuungeheugen, un memoria di inmunidat, kaminda e mesun antígeno no por hasi nos malu. Esei ta inteligensia bunita di nos kuerpo. Sí? Awor, den e kaso ki no, paso otra bes nan hinka yen konobo, novel toxins, a te para ei. Sí? Awor, den nos sèlnan, paden ei, den nos sèl di defensa, tin un ACE receptor, ei nan spike te pega, sí? Bo sa bo ta tende di dje, e ta nifiká angiotensine converting enzyme. Angiotensine, angio ke men capilair, dus kleine dunne bloedvaten, tensine ke men ke ta regulá e druk ei den nan, anto p'esei nos ta mira tantu bloedclotting, pasobra koki ta nobo p'e body humano. E body humano no konosé e kos aki. Dus ki ta i pasa? E ta bai respondé, mi ta gusta usa e palabra, pero den e kaso aki e no ta respondé mas, e ta reakshoná. E ta reakshoná overdreven, anto p'esei nos ta mira yen kos straño ta sosodé na e apatatus. Entretanto, Rudolf, e spike protein a wòrdu formá ku no ta un di nos mes su kurpa, pasobra kòrda bon, a program'é pa e bai den nos DNA, nos genetische code ku nos haña di nos mama i nos tata, pero esaki ke bai hasi un otro kos, pasobra a hinka un biosensor aden, Dios sa pakiko, no sa pakiko, pero pa nos no spanta publik, si, a hinka e biosensor aden, bo ta puntra mi pakiko, ta kua virus ku ta mata? Niun virus, niun virus! E ta aden pa un plan ku ta bin despues. Pero laat bai stapsgewijs. Nos no habri di spike protein, nos hay un spike protein nobo den nos body. Si, es tur esnan ka vacunai. Dus bo kurpa no ta muri, pasobra kurpa aki ta fuerte. M'a splika bia pasá, e genoma humano ta mas bieu ke malechor ku yama Gates ku tur esakinan. Ya, osea milioenen jaren oud informatie di e kurpa ta. Pero, sin embargo, tòg ta e kon aki ta nobo pa e body. Dus e ta bezig ta reprodusí su antistoffennan, su eigen antibodiesnan kontra un spike protein ke no konosé. Ki te pasa awor? E kurpa te traha immuuncomplexen. Dus bo ta haña spike protein di nos kurpa, spike protein di e substansha ku a spuit ta forma un konhunto. Ya, so esei nos ta yama un immuuncomplex. Ironicamente, e immuuncomplex ku ta sirkulá awor den nos kurpa sinds de vaksin ta no ta lichaamsvriendelijk, e ta lichaamsvreemd. Dus kiko bo ta haña awor? Nos nos informatie, nos lo yama biofeedback di nos mes su kurpa, no ta komprondiendo kiko un immuuncomplex di spike protein konhunto ku un otro kos straño ta hasiendo. Kiko ta pasa? Nos witte bloedcellennan ta e tras antistoffen kontra nos mes. Bo a tende mi bon? Esei nos ta yama un auto-immuun reactie. Dus magina bo kiko malditonan aki ta hasi. Los di bloed clotting, ku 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 miocarditis, ku ku patus ku hende, dus e neurovegetatieve stoornissennan aki. Dus on the long term komt er ook nog bij ku ta bai kambia nos DNA i duna nos yen otro baina. Laga mi, laga mi yag'é te aki, paso por ta Tico of Ridolf tambe ke agregá algu ei. Sí, esei ta e, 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 mi ta spera ku mi a splika bon, paso mi sa ku e ta, e ta abstrakt, dia mi tambe a les'é, mi di, e, e, ta kua esaki? Bai nou dor di les'é mei dieseis, diesshete biaha mi a kuminsá komprendé ki ta pasa den e kurpa. I t'esei mi ta bisa, tur hende kalma, Ta informacion nobo, kisas pa hopi no, mi ta spera cu no, pero uh, Mi tin un video riba dje, pero lo mi tin di buské. Ridolfo, ta drenta? Sí, no lubida, Henk, mi sa ku bo, ku bo kier a menshoná esaki, pero dir, pa no spanta hende di mas, pasobra dor ku nos bai spanta hende, bo ta bai baha nan frekuensia. Entonces nos no ke. Pero nos ke hasi pa bo sa ku lokual nan a hinka den bo kurpa ta algu serio. Pasobra ba bo no a menshoná e parti di e foetus, e uso di foetus, di. baka, di hende. Sí, sí. Anto tambe di makaku. Makaku, ku pus, pus di ku, te ta tuma duda. Sí. Ja, ja. Ahin ke sea, anto e e DNA den bo kurpa ku ta karga tur e informashon ei di bo di bo ser Mi tin un ta par mas. wordo kambiá. Correct. Ta Mi tin un wordo par mas. kambiá. Anto, shonnan, p'esei nos a start, anto nos a bisa, nos mester bai deshasí, kibra e forsa di e mRNA ku ta forma e spike eiwitnan. Sí. I mi ta, mi ta bai, esei promé kos ku nos mester hasi, nos mester bai wak e sanger di e persona. Nos mester bai kue un gota di sanger, un gota di sanger. Mesun kos ku bo ta hasié pa diabetes, bo ta prek e dede, anteora bo ta saka un gota di sanger, anteora tin sistemanan ku ta bai wak boi mikroskoop, anto wak e sanger, kon e ta move, kiko tin den e sanger. Ja. I shownan sí, nos tin e sistema kinan na Kòrsou. Tin algun Ah, ja. kolega ku ta hasié. Anto, por ehemplo, ayera mes m'a bai ku un par di hende ku kuater luna nos a hasi e tèst di sanger ei. Anto tèst e, anto mi ta bisa bo e promé bia ora m'a mira e resultado di e sanger di e Spesialmente dos persona ku ta hopi serka den mi kurason, ku mi stima inmensamente, ora mi a wak e sanger di e personanan aki m'a spanta, m'a hala atras, anto mi, bo sa, kasi m'a bira emoshonal, pasobra bo tabata mira kon tabata kuminsá forma trombosis, kon tabata forma bakterianan den sanger, kon tabata forma kristalnan, kende e sanger tabata bira mas i mas i mas poko poko. Awor aki, ayera mes mi a bai ku dos hende trobe anto nos hasi test di nobo. Increíbel ki bo ta mira. Bo ta mira ku e sanger su sirkulashon ta mas mihó, e zuurstof ta den e sanger. Anto asina tantu kos. Bo ta mira ku sanger, ya. Mi ke, mi ke bisa bo danki, pasobra mi ke pa bo papia mas over dje koki. Tur e kon aki ta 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 Leo, mi ke ku Shikton, anyway. Ya, ya, ta seka, ta seka Leo, Pasobra Dart, ta de nos, Wind ta mes nos pa bai. mes tin ku bai help e koki tur ora nos ta haña. Sorry mi ta bisa e koki no, ku nos ta haña hende van goede wil. Mi tin mag di papia asina? Ya. Pasobra mi ta, mi ta mira, mi ke bisa ku nan ta van kwade wil, ma mi ta tribi di konfrontá nan si na twee jaar. E promé ai mi tampoko, nos tampoko ta sa. Pero na twee jaar no bin ku nonsens. Ja. Bin, bin, bin ku koi loko. Bo kuma ta Sí, dus. anto, anto e punto klave ta ku nos mester tin e e prekoushon di kuida nos salú. Ma Manera te si. abo ta kuidando bo salú, manera nos yega bisa di quercetin. Bo sa pakiko quercetin ta? Komo no? Bo sa ku quercetin ta permití bo ora bo ta usa vitamina C, anto bo ta usa uh, D3 ku K2 pa e absorbé mas mihó. Bon, bon, tiki. Paso tur hende ta ku e D3, pero D3 so no ta bai yuda bo. Paso bo mester di dje mará na K2 pa den kombinashon na bo e forsa ku bo tin mester. I e zinc, e zinc pa yuda kuminsá kibra e spike. Anto esnan ku a bakuná nos ta bai bin ku seshonnan pa mustra nan kiko ta e kosnan adishonal ku nan tin di hasi i tin yen tratamentu manera bo mes yegi bisa Henk, aksi es men reaksi, usa e energia negativo pa por pa por suavisá e forsa negativo òf positivo ku ta suavisá e forsa negativo ku ta sali Boso, boso ta kere despues di a trata di splika, ku mucho gusto den un otro okashon nos ta boli ripití tur e kos spike ei, pasobra ta keda abstrakto e informatie, ku mi ta spera ku e publik a kapta maske ta un tiki asina ke kos besti ta hasi, pasobra lo mi ke sugerí no, pa nos yega na final atrobe manera bia pasá, pa kuminsá duna un par di, pasobra Rudolf ta tin un un lezing of algo di e e e diox hoe heet het? Chloordioxide ku Chloordioxide, ja. Nos tin 10, nos tin 5 minuut. Ban, ban constant. Ban den konan. Sí, ban den konan. Rudolf, begin met lezing ku ta tin. Anto. Sí. Um, laga mi mencioné hopi kortiku. Tin un substansia ku a wordo usá na Afrika um, pa kibra, di, um, destruí malaria. Anto bo mester sa kon serio e malesa malaria ta. Anto e einan e homber aki Jim Humble a traha algo ku el a kuminsá trata pashèntnan ku malaria. Den ocho ora e malaria a kambia, den dos dia e pashèntnan a ta bira bon bon, perfekto, sin malaria mas. World Health, no, no, sorry, sorry, um, Rode Kruis a manda un delegacion bai Afrika, bai examina, bai busca ki ta pasando na Afrika, pasobra hendenan ki ta cuminsa bira bon. Anto yori nan ya sa tocante e substancia cu Jim Humble tabata traha cu yama MMS. E MMS aki tabata yuda hende. Anto ora nan a ripara, ora nan a ripara ku e supstansia ta yuda hende, nan a duna opdracht na Rode Kruis pa sali fo'i Afrika inmediatamente destruí tur kos ku nan a haña, anto no papia riba esaki hamas. Natural ta tin un sabí ku a warda e grabashonnan, anto awor ki nan a wòrdu publiká. Anto mi ta bai manda bo Tico, mi ta bai manda bo esei tambe pa wak si nos por us'e pa nos bai splika trobe en ekstenso tokante e punto unda mi ke yega awor. E yori e MMS, asina e tabata yama, a wordo kita for di merkado na Europa, na Merka, na Canada, anto el a wordo prohibí. Un otro meneer, Andreas Kalcker, a bai sigui ku research. Anto Andreas Kalcker, mi ta salta un pida hopi grandi, Andreas Kalcker a traha chloordioxide. ClO2, anto e cel e ta yam'é CDS. Wèl, e CDS aki, ami, Rudolf de Wit, tin masha hopi eksperensia ku e CDS aki, pasobra nos a kuminsá hopi, hopi luna kaba kuné aki na Kòrsou. Nos a bai asina leu ku nos a buska nos pèrmit promé Pasobra nos sa ku nan ta bai kritiká, purba di kibra enzovoort. Ami no tin kunes ku niun di nan. Henk, no bai no bai korigí mi awor. No, bo papia pas bien ku ku kabo. No, pasobra bo sa ku bo ta eksitá. Pero anyway, e CDS ei shownan ta kibra e mRNA. Natural tin hopi research a wordo haci, Latino America especialmente, pero tur caminda nunda Andreas Kalcker, busca e nomber riba internet anto bay lesa. Andreas Kalcker e yama. Andreas Kalcker. Te a onderzoek tambe a establece cu tur cuater hunto cu Robert A. Young nan a establece keihard cu tur cuater substancia tin e graphene oxide. Nos a kere cu ta AstraZeneca ke Tur kuater tin. Tur kuater tin e. Pero e CDS ta destrué. Sí. E ta destrué. Un par di hende a bisa mi, sí, pero Rudolf, si e destrué, mi no tin resistencia mas. Ma mi bisa, no, awor bo sistema inmunológiko ta kuminsá bai traha. Natural tin diferente parti, anto mi a kuminsá ku esei, ku ta hopi importante pa usa, esei ta e amor, e e e unidat ku bo mes, ku bo pareha, ku bo famia na bo kas, esei mester ta perfekto. No tin momentu mas di rabia, di odio, papia malu di otro, no. Kada bes ku bo bai saka bo man, bo mester bai saka bo man pa yuda i no pa pusha. Tur e kosnan ta hopi importante. Anterior i ora bo tuma bo CDS, esaki ta e ultimo lokual mi ta bisa di dje, pasobra nos mester bin bek pa nos papia en ekstenso riba esaki. Ora bo kaba usa bo CDS tres dia, den e tres dianan e ta bo ta bai wak e diferensia. Bo ta bai bira. Liquid, kon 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 E ta e ta un líkido den un bòter chikitu di dies mililiter bo ta hé, anto bo ta tira esei den un liter di awa. Hopi bon. Anto e awa ei di e un liter bo ta bebé durante henter dia. Ok. Anto bo ta hasié tres dia. Ok. No yama mi despues di un dia. No, no, no. Pasobra bo ta bai bira asina entusiast. Sí, no, y no olvida, nos a tiende ka bin fe Hulanda ku tabata pasando doi covid, ma tuma nan se kabo pa mi pasé anto proteger mi famia mesora tambe. Bo sa kiko, laga nos aplaudí esei. Anto otro kos importante den mi protokolnan ku mi pashèntnan, paso wak, eigenlijk mi konsultanan, bisa bo eerlijk, no ta ègt barata. Pero bo ke pa hende haña ku drechi, ta bèrdat? Anto bo ta splika nan e koi tambe. Bo por bai kumpra porkeria di sinku florin pasobra bo ke spar kos. Mi ta men, salú ta un regalo pa bida, ta bèrdat? Dus, si bo ta kumpra rimi 3000 euro pa bo outo, ta kita para pa bo kurpo òf shon nan ta bai Ackerman bai kumpra kortina. Ta kon nan kuma skucha den mi trayektoria komo dòkter, no dòkter nos por bin, pero so ma no kumpra. Dus de keuzes di e mak. Pero esei ta un kos. Pasobra unda mi ke bai ke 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 aanhal aki, Rudolf, kuantu kosta un ampul? Pasobra ta importante. Oné? Mas Kuantu ta kosta? Aha. Ai, esei, esei, bo laga mi bis'é abiertamente. Si, si, si. Paso Dies florin. Ai laga nea kombo. Hopi bon. Dies florin. Oné? Dus awor bo tin un produkto bon, haalbaar pa publiek, pasobra esei ta e aspekto sosial dje koki. Ja, ja. Anto e ora i ora bo kaba di destrué, bo mester bai limpia e kurpa, saka tur tóksiko for dje. Ke men nos ta bai wak bo nir su funshon energétikamente, bo selebre, bo kurason, bo sirkulashon, bo higra, i mi ta lubida un trobe, i sirkulashon di kurason. Ok? Ja. I tambe pasobra esei ta e kousa. Pasobra, por ehemplo, nan ta papia di long covid. Esei ke men nada otro ku e ta dura hopi largu. Natural, si bo no bisa hende kon nan mester bira bon, bo ta tene nan malu, anto bo ta bisa, ah, bo ta malu pa largu tempu, pa hopi tempu. Shownan, esei no ta eksistí. No tin niun kos ku ta long. Gewoon usa bo sistema inmunológiko, sòru pa bo resistensia subi, kome kosnan saludabel, kome i bebe kosnan saludabel. Anto un di kosnan ku bo mester bai usa e ora ei ta simpel, ta un supstansia ku Nan a nan a diskubrí esei ku nan a duna hendenan na Afrika atrobe i nan a haña e vakuna kontra kólera. Anto nan a ripará ku e hendenan aki a reakshoná hopi malu riba e vakuna. Nan a haña lokual nan ta yama un malesa di pega soño, dus slaap Apneu. Slaapapneu i nan a ripará dus ku hende ta sinta papia ku bo pega soño, anto pega soño bai. E ora ei nan a bai traha un remedi ku ta kontené hopi suramin. Suramin ta un supstansia ku nan tabata spuit e muchanan outístiko, muchanan ku a reakshoná malu riba vakuna atrobe, nan a spuit nan e ora ku suramin. Anto tabata parse ku suramin tabata yuda nan, nan tabata build up trobe. Te ainda ta wòrdu usá suramin, pero den mundu medisinal, den mundu di di yerbanan a bai buska di kua yerba nos por traha suramin. Anto ke a parse ku suramin bo ta haña masha hopi den e dennenaaldennan. Ayera un shon a bisa mi ku e palabra na papiamentu ta. Pero e dennenaalden e nan pine needle tree, por ejemplo pali kerstboom, eseinan e e needlesnan e anguanan ei bo ta traha un te di dje anto e ta saka. e tóksikonan for bo kurpa. Dus esei ta unu, pero tin hopi mas, tin mushrooms, tin sierto otro star star anijs, tin diferente. Bo ta usa eseinan limpia bo sanger. Anto e ora ei nos por yega riba e tur e partinan di e suplementonan ku bo por usa di kumes awor riba mustra diferente di nan. Anto esei mi ke bini bek riba esei den un otro programa donde nos ta bai duna hendenan tur e informashon aki. Sí, anto nos ta bin bek tambe riba e punto di ku splika ta kon bin e bo mes sistema ta ataká, mi ta bai buska e video ei, un komparashon di futbòl kon e inyekshon ta ku ta e mRNA kon nan a mustra ku den defensa di futbòl ku dor di ku e virus ta kambia e ora ei e mRNA no ta efektivo mas pero ora bo kurpa ke defendé kontra e kos straño ke drenta e ta ataká bo mes kurpa. E ta masha bon spliká, mi ta bai buska el pa nos us'é. Echo ta asi ku awor nos ta realisá ku ta probá, asta Bill Gates ta bisa ku e vakunashon ta pèrdè su forsa. Nan a garantisá ku e ta pa dos aña. Semper ku Easy Cash sigur ku duis di ta pa dos aña. Despues nan di pa un aña. Awor nan ta mondjes dicht. Ja, ja. Pero tambe World Health Organization a admití ku bo sistema inmunológiko, ke men bo propio sistema, ta mas poderoso ku e vakuna. Drechi pa nan. Kon se yama maskeren, ta strategianan ta. Sí. Ta maskera, pero nos ta nos ta Nos ta bin bek. Eno, finalmente nos tin sinku minuut pa yama yo. Nos kuminsá ku Henk. Sí, un par di kos, ba saka quercetin aki, e e needle tea, white pine needle tea, ku bo a menshoná awor, e ku bo a yam'é na hulandes, kon yam'é? Na naald kiko? Dennetee? Dennenaaldenthee. Precies. Ja. Dus ora bo wak na Harmonia of kalkun di e tiendanan ku ta bende ko, bo mira white pine needle tea, t'esei Rudolf ta kem'é. Pero dandelion root tea tambe a blijk di un bon trabou. Sí. Plus e quercetin ei di mi amigu Tico ku el a mustra ei, ta kon nan pa buska, pero vitamina C liposomal. Nos tin ku bai pone stoot doses, ta kos ku tur hende konosé vitamina C. Pasobra dandelion ke koin ta tur hende konosé nan, pero nos ta menshoná pasobra e idea ta pa eduká nos pueblo, eduká hende, si, dus quercetin ta un antioxidant fuertísimo, si, ku ta yuda den e kaso aki, ta un plant pigment, un flavonoid poderoso, huntu ku vitamina C, si, dus trankil, tiende ta kumpra kos Rudolf òf Tico, mi sa, ata nan ta usa un pel meinta, no mishon, ku tantu domestic toxins ku nos tin, microplastico, fluor den awa ku tur e kon aki, bo bo kurpo no por handle, bo mester sigur dos tres be pa dia tira e suplementnan aki den bo kurpa. Zinc tambe wòrdu popiá, usa zinc, si, vitamina C, K1, K2, nos ta ta masha kos tin, moringa, Barata, barata. Ami ta usa moringa tres bia pa siman. Ma stop di us'é diario dor ke ta un breed spectrum tei, fuertisimo. Tin mas kos, ginseng, barata. Bo ta bai Mo's Grocery, pa shete florin bo tin un rek. Kosnan simple huis en tuin middelennan. Mi rekomendashon nutrishonal, despues nos ta bin atrobe mas bunita riba dje, ta pa no kome spinazi voorlopig. Bo di, dikon? Spinazi, Popeye ku yenko. No, claro. Pero n'e momento aki si bo ta vacuna e calcium oxalaat cu tin den spinazi ta un substancia cu ta impidi e nir di filter. Anto si bo haña tur tres cu booster cu tuco, seguramente cu tur e nano, e zware metalenan op nano niveau ta bay duna nos nirnan hopi trabou. Ami tur esnan cu a vacuna como midi no, te ultimo aña y medio aki, Tur nan ni ta hasi brrr kai. Nan no ta morto. E nier no a daña ainda. Entonces, mi m'a elabora, mi sa si ta Tico o ta Rudolfo papia ku enti, nan no a sinti ku, tende, bo no ta sinti ku tu awoki. Bo komprende? E kos ta time release te ta, e ta poko poko e kuchi kuchi e ta drenta. Dus, atrobe nos ta purba di duna informashon, mi ta bai pone esaki ku ta salba bida. No, no alsa, no alsa eh, kalidat di bida so, e ta salba bida tambe. Eh, dus, wak bon ku spinazi, bebe extra awa. Paso, bo por bai kumpra tur e kobonnan ku Rudolfo papia ki bai yuda, bo no tin awa pa spoel e giftennan, e trabou ku e remedi a hasi, pa keda mi leu. Na lu mi ta hopi ko, mi tin hopi hende ku, ah, mi a kohe yuda, pero kabes ta pisa, paso bo no a spoel a saka yuda e desintoxikashon. E otro kos ta purba di selektá bo nieuws awor, purba di hasi un un kambio, un ahuste di bo fuentenan. Bai fe CNN, bai Mercola dot com, bai greenmetinfo dot com, informá bo mes mihó. Bo comprende? Rudolf, mi sa si bo tin mas kos, pasobra mi tin asina un lista di kos ainda, ma mi mi no ke bombardea tampoko. Pero mi ta kere. Sinku minuut. Dus tambe esnan ku tin esnan ku tin nano silver na kas, mi tin hopi pashent ku ta bon eduká, hopi amigu ta, e nano silver tambe a blijk di hasi un bon trabou. Yes, a blijk di hasi un bon trabou. E otro kos, mi ta keda insistí, bai laman. Kana un tiki den solo. Move. Mi tin kuenti, ya mi tin edat, hasi chikitu ta mihó ku nada. Anto, bo no ta bai skapa dje kos ku mi ta bisa bo aki. Si bo ta stima bo mes, no, bai siña di stima bo mes, anto bai wak ta ken bo ta, pasobra ta esei ta e trayektorio ku bo ta baña bo den awoki. Pasobra paradigmanan di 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 proyektonan di bida riba nos planeta ta kambiando. Bo me ta mirando. Si? E te kambia. Ora Ruplo, kiko papia bo? Bo ta riba, bo ta riba mute. Ja. Kèr kaba kaba. Uh, Rudolf, yama yo. Shonan, ta hasi lokual bo por. Nos ta bin bèk, anto mi ta puntra Tico akinan awor aki um, pa nos bin bèk otro siman, no aki dos siman. Deal, otro siman mi t'ei. Kla rason, otro siman. Otro siman nos t'ei, anto nos ta bai pasa den tur e puntonan. Henk, bo t'ei? Otro siman mi ta, mi ta na Aruba, bu. E woensdag, si ta un otro dia si mi por. E woensdag ei ta mi ultimo dia, mi tin ku bai aeropuerto. No, e ora nos ta lag'é tog aki dos siman. Mami, Pero e ora, Nos pero por e ban ora djaweps nos, tambe, mi ta mind. Ta djaweps, si, si, si ta kai mi mihó. Djaweps, djaweps otro siman. Pa bo no? No, pa mi no, e no ta Bon, logra. eh no, Pero, yo pero abo nos ta ta bai drenta, papia, sí. abo ta drenta un rato djarason, Rudolf, bon? Si, tambe. Ja, No? All right? no, nos ta papia despues, sigur, sigur. Pero Okay. pueblo, um, konta ku nos t'ei sigur aki dos siman ku e lista di e produktonan, lista di kosnan, pasobra esei Traha nos nan pa mi, traha nan pa mi. Mi ta, mi ta bai hasi esei sigur, sigur, Henk tambe, anto nos ta bai logra. Nos ta hasi esaki, tur esaki nos ta hasi pasobra nos stima bo, nos stima nos pueblo i nos tin, nos tin e derecho, e deber pa proteha bo pa su dushi dia. Sí, i ami tambe, bo mesa. Uh, tin bia nan ta ku mi ta papia muchu duro, mi kasá tambe. Pero ami ta hasi wega, mi ta beat around the bush, mi ta koba pa haña informashon, mi ta pone delikado, kada po, si bo bai bek, kada un kos ku nos a trese ta duel mi, ku un hard disk di mi no ta habri, mi ta wak ku mi ta bie, e riba nan mi tin diferente video ku mi a traha ku mi a pone den pasado, mi ta bai mishi ku nan bek pasobra ora bo komprondé kon e intruso ku nan hinka den bo kurpa ta ataká bo mes, anto bo ta komprondé asuntu di spike mamió. Ta desea boso un felis dia. Anto keda pendiente riba lokual ta pasa riba senario mundial. Anto nos wak e chèns di toka e echo ku ku tur e mionnan ku nan gasta den drenta den nos mangrove, e awa ta sushi, e ta ole kaka, e ta putri, nan ta chup'é, nan ta bash'é na nos laman. Anto awor ku nan a yega aki e pipa ku nan por start, ku nan ta bai drecha e e pump, awor ta resultá manera nos a bisa nan, bo mester e 34 mion pa drecha e Klein Hofje, na Groot Piscadera i nana. Anto ki nan ta hasi ta? Bo di noti, bo ta mand'é pa nan, nan ta tir'é den piscadera bai, anto e investigashon ta mustra bo, bo ta penshonado, anto bo a bai landa na Sonesta, banda di Marriott, anto bo kulpa ta guarda, bai dòkter, pasobra ta so un tipo di psoriasis bo ta yando dor di e infekshon. di e bakterianan ku nan ta basha den awa ku ta kanta bin pariba te dia un turista claim sea ta na Dreams òf e klientenan di e otro hotel ku antes ta tata di LBGTQ ku ta Las Palmas bieu Flores Suite. Hoekse, Hoekse Hut of na Blue Bay. Anto esei ta bira e notisia di mañan i tambe nos lo konta bosnan un par di kos mas pasobra e asuntu di ta hendenan independiente. Bo mira kon Henk, Rudolf, ami, nos ta independiente, nos no laga ningun hende stroba nos di buska informashon kompartié ku bo. Mi kier a agrega algo tambe riba e kos bunitonan ku boso ta bisa. Mi ta bisa no, pa nos bai drecha Kòrsou ku ta nos pais, bo mester ta un tiki patriótiko, òf no? Asina. Pasobra si bo no ta patri, ami ta komprende, si bo si bo ta implementá sierto kosnan esaki la mi papia general awor aki, bo bo ta bai implementá kos Pa kuminsá bo mester bo pueblo pa bo ekonomia drecha. Dus bo salí di bo pueblo ta un kos primordial. Dat is één. Bo mester ta patriótiko i mi ke bisa mester tin un chauvinismo sano, no chauvinismo style nazi, we zijn geen nazis, ma un chauvinismo sano mester desaroyá atrobe den nos pais. Kaminda si no bo por forma union, nos ta muchu desuní. I ten slotte, pa sera e programa por fin, ku bo permiso, Esaki mi ke pone. E ta bin for di un buki sabí ku yama Touw. Wie geneest, heeft gelijk. Pasobra ora nan bin ku di andei, Hey, bo tin research gegeven en frekuensia, e bidi den kos aki swa. Tin un kos ku yama empirie, empirie ke men praktijkgegevens, kaminda ami Dios ke pashènt ta testigu, en dan heb je wetenschappelijke onderbouwing ku keremi, mi ta bin ku un otro kos otro bia, kon e kos ei a vervaag. E hendenan ku tema na mi wetenschapper awor ke ta wetenschapper di ami ku nos generashon mas no. Kalke fliere fluiter ta bin ku research awor ki pasobra tin sèn programá koi sin basere ariba tur e kriterianan ku wetenschap ta tin dubbelblind, mester ta etcetera etcetera. Dus wie geneest heeft gelijk. Pasobra nos tin un pueblo ku tin plaka, nos ta depende di Hulanda. Mi papia mei di koho ke koi lokonan aki, mi ta papia di Curaçao pur awoki ku loke tin kaba. E tin algen ku kos den su lamannan. E tin bin bek riba dje. Ku gana, bosan ta semia, inkluso mi mes persona, nos ta semia dje pais ei ku ta tribi sali awe ku riesgo di papia paso ta den e koki e ta. Sinku shen binti un hertz ta papia aki. Si. Anto, anto e ku Mi nos no ta mihó ku nun hende. Loke nos ta purba di hasi ki a konsiensia, pasobra a leg un eed af naar eer en geweten, dus awor ki ta na eer en geweten mi ta handel, mas mi no por hasi. Si, i no lubida ku amor ta un ròl klave. Bo ta kòrda dia bo ta chikitu, ante e mucha ta yora i sa, Bini pa mama sunchi bo. Bini pa mama na bo un sunchi. Awor un otro Natuurgenezer a splika un hende un bia mas, si skupi ta kura e hende no, anto e ora ei ta mas ku sufisiente paso skupi a kura bo. Skupi ta kura tambe. E no, p'esei. Skupi riba un herida bo ta wak ku e ta kur'é. Korekto. Si, nos ta bin bèk, nos ta bin bèk, nos ta menshoná nòmber di hende. Pero anyhow, Shonan, e punto importante ta, mi ta pasa dos video importante Pa mi hasi abo tambe pregunta bo ta independiente? Pasobra si no tin un homber na Kòrsou i niun partido politiko ni esnan den gobièrnu ku pafó ku tur tin miedu dje palabra independiente, miedu dje palabra soberano, tin ku tin partido soberano ka mata e e prinsipio di soberania fundá pa Helmin Wiels, tin ku ta Nuansá ki ora bo bisa independiente pasobra nan ta tende independencia, nos no ta kla. Awel si no ta aki, kòrda ku Piar ku Brion a sali djaki bai yuda Venezuela. Anto ora ta di djafó, hende mester sali bin yuda nos. Ata aki pa bo tende. Te lo digo eh, Colombia. Así como te digo Colombia, te digo que no ha despegado un avión norteamericano de la, de la base de Reina Beatriz en Aruba, Curazao, cuando ya estos sistemas de armas los tienen enganchados. Ya los tienen enganchados para derribar esos aviones. Y tendríamos nosotros la responsabilidad también de clavar esta bandera en Aruba y Curazao, ¿yo? Para llevarle la liberación nacional a esos pueblos. ¿Tú crees que es concebible que en pleno siglo XXI Aruba y Curazao sean colonias de Holanda? Hay que liberar esos pueblos también. Tienen que ser pueblos libres, soberanos, independientes. Esta es la época de las repúblicas, no de los emperadores, no de los reinados, no de las colonias, pueblos libres, soberanos, independientes. Sí, anto hendenan ku ta piska kos bisa homber nan ke bin ku nan bandera. No, den viktoria di kore ku kolonialismo hendenan tin nan banderanan di viktoria. I si ta e viktoria e bandera di kualkier lugá tin di permití nos bira liber pa nos establesé nos repúblika, nos liberashon ku nos bandera, anto Rick, tur e mani ta bon bini. Ta bon pa mundu sa. Anto esnan ka bisa nos bai negoshá ku Guaidó, tende kiko Maduro ta bisa i awe ta notisia ku a yega na akuerdo ku Merka paso pa nan haña e petroli ku e gas, Hulanda meskos, Europa meskos, nan ta suavisá tur sankshon. Ami no ta pro ni esun ni e otro. Loke mi ta bisa bo si, ku den henter e koki un kantidat di desgrasia ser hasi kontra nos, hinkando nos den pobresa, paso nos ta falta, ai, nos ta falta kurashi. Pa mi papia palabra robes. El sábado, bueno, arrancó en las redes sociales, ¿cómo se podría llamar? Un enjambre de noticias. Histeria. ¿Ah? Una histeria noticiosa. Una histeria noticiosa en las redes sociales. Versiones que van, versiones que vienen, que no sé quién lo llamaron, que a no sé quién no lo llamaron, que se habló esto, que no se habló aquello. Sale Reuters, los periodistas de Reuters escriben como que hubieran estado en la reunión. El periodista de AP como que viviera en mi casa conmigo. Mintiendo. Todas las versiones que han salido, pura mentira, pura especulación. Sin necesidad, diría un amigo mío, sin necesidad. Nosotros nos apegamos a la verdad, nos apegamos a la buena voluntad, a la buena diplomacia y al buen sentido de realidad de hacer avanzar la paz en nuestra región y en el mundo. Los temas que se conversaron, se conversaron. Los temas que se acordaron, se acordaron. Y bueno, seguiremos adelante. Doctor Jorge Rodríguez, queda usted autorizado para hablar ampliamente de esta conversación. Así que estamos activados. Estamos activados a todo nivel, con una diplomacia de paz, con una diplomacia propositiva desde Venezuela, un pueblo noble, un pueblo bueno, activados con iniciativa permanente. Es el tiempo de la diplomacia, es el tiempo de la palabra, es el tiempo de la verdad y es el tiempo para reconstruir la paz y no dejar que se escale una situación que se vaya de las manos y que genere una gran guerra donde todos perdamos. Una gran guerra que afecte el desarrollo del propio planeta y de la vida de la humanidad sobre este planeta. Así que bueno, estamos activados en todos los frentes, económico, energético, Tarek, activadísimo en el frente energético. Hemos estado conversando con nuestros socios de la OPEP Plus. Y Venezuela, como ustedes saben, siempre va a estar al frente de Bon, nos a bai. Anto mi amigo Seth Wright pa bo sta aki. Permitimi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permitimi menciona Colon cu Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Por caminda Historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curra di Baca Na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Waishon Lencha Bira Nandi Seri Menervat Avira Trapste Seri Thomas Henriquez ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay sí Mi canta Mi canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarors, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Avira Eizerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordonastraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, canta cu mi, ay si, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincon Bellaco, Anchi Caracas, Aisquine Casablanco, Nasquini Macatea. Zeta set right, mi amigo. Set right pa semper.